Ci peace wä piɛth a ki̱th ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn kɛ kä duɔ̱ɔ̱p cam di̱t kɛ. Mi ci riɛl liŋ kɛ kɛn yɛ ka̱p lɔcdu. Bi gua̱n jiäkni ben dee min ca pi̱th lɔc ben na. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace a piɛth a ki̱th a kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn guäth pa̱a̱m ku pa̱a̱m kärɔl. Mi ci riɛl liŋ kɛ kɛn i̱ ka̱p lɔcdu. Mi bɛc bɛc ben ba mi ca piɛth lɔc ben rɔ. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Malɛ mi gɔaa brother kɛ trouble. Nyanɛ kɛ cäŋ lɔŋ mi gɔaa. Malɛ cɛ jɛn jɔɔn. Ci peace a piɛth a ki̱th a kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn kui̱ni cu bi kɛ dec. Mi ci riɛl liŋ kɛ kɛn i̱ ka̱p lɔcdu. Bi gɔ̱r yɛn a ben dee mi ca piɛth lɔc ben dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace wä piɛth a ki̱th ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pɛn mun mi gɔaa kä cu kɛ kuäär. Mi ci riɛl liŋ kä ci jɛ ka̱p lɔcdu. Bi kuäär kɛ dec ti kuɔr jɛn bä kɛn mä jɛn diɔ̱ɔ̱k. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tëëkä tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Malɛ mi gɔaa, i̱ mari mɛr. Lɔcdä tɛth, lɔcdä tɛth. Nyan Ciɛw Sac, happy Sabbath to you, my sister. Lɔcdä tɛth, and welcome. Nyan Nhial, lɔcdä tɛth, welcome, welcome. Shabbat shalom. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛn i̱ diaal kɔn ca join kä live video mɛ. Probably cɛ bi jany alɔŋ, but gua̱a̱th ci gua̱nan rialikä bä wä cuɔ̱ŋ thi̱n, bä lɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. I think cɛ tekɛ week or something. Cɛ wä jal kä Uganda, tëëkɛ naath ca rɔ ri̱t thɔŋ mi tëë lat duël Kuɔth mi ci nɛ wä lat wi̱n mi. So jɛn dɔ̱ŋ kan ben kä live kɛ la Sabbath. But ci lɔc tɛth bä koci guanan bä cɛ lɛ luɔc jɔk man. Tɛmɛ bä bi kɔn riet guanan bi kɔn kɛ lɛ nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Bi kɔn kuën jek kä Matthew cio̱k kä 24, kuɛ la bäth ni 14diɛn. Larɛ jɛ kä ba thuk kuäärä Kuɔth ti gɔw ti̱ti̱ lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kui̱ nɛn röli diaal. Kä jɛn bi guut ɣɔaa cop ɛnɔ. La ruac Kuɔth jiökɛ kɔn ɣöö ɛ ken guut ɣɔaa ɛ ken ni ben ba naath la̱th läri. Läri ti la̱t kɛ naath ɣöö kuäär Kuɔth ɛ beni. Kä kuäär Kuɔth ɛ tik mi do̱raar kä nɛy tin kɔn ti luɔth kɛ Kuoth. Kä nɛy tin kɔn ti ca rɔ ri̱t dueeri. Ruac ɛmɔ ba lat nɛy diaal kɛ kɔrɛ bi guut ɣɔaa bɛ cop ben. Ɛn jɛ ɛnɔ mi luni ɣöö rɛy ni̱n ti kɔn thi̱n ti lat kɛ thuk kuäärä Kuɔth. Tëëkɛ naath ciɛ ŋa̱c kɛ thuɔ̱k ɣöö kuäär Kuɔth ci gua̱a̱thdɛ mëë ca lat cɛ cop. Kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ci kɛn ɛ ŋäc baaŋ. Ŋäc kɛnɛ kɛ ɣöö cikɛ thuk kuäärä Kuɔth ci kɛn kɛ jek. Ŋäc kɛnɛ kɛ ɣöö cikɛ Baibol ci kɛn ɛ liŋ. Alɔ ni̱n ti kɔn thi̱n ti kɛ kɛn ni̱n tëë ca lar ba Baibol ba liŋ thi̱n. Mi ci kɔn kuën jek kä Daniel. Daniel cio̱k kä 12. Daniel cio̱k kä 12. Tëëkɛ riet ti ca lat thi̱n kɛ kui̱ ni̱n ti te kɔn thi̱n ti. Mi ci kɔn yo̱ tok ni wi̱c cio̱kä. Cɛ lar kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi jääk Kuɔth ni Michael la gääŋ nɛɛni kuëëndi rɔ jiɛc. Kɛ bɛ tekɛ gua̱a̱th pärä mi ken bä tuɔɔk ni mëë kudoorä tok. Duundɛ ɣöö ɛn guäth ɛmɔ ba nɛɛku kän kɛnɛ i̱ diaal in ca ciötkiɛn jɛkɛ ca gɔ̱r rɛy bɔ. Kɛ bɛ nɛy ti ŋuan kɛnɛ i̱ tëë ci li̱w jiɛɛn li̱th. Bi tha̱a̱ŋkiɛn wä tëëkä mi do̱raar kä bi tha̱a̱ŋkiɛn wä gua̱a̱th puɔ̱cä kɛnɛ da̱k mi do̱raar. Kä bi nɛy tin pɛl pɛɛl buay nikɛ buay puɔ̱ɔ̱rä. Bi nɛy tin ca naath bo̱th kɛ cuŋ bikɛ riaw cɛ nikɛ cɛr amäni cäŋ kɛl. Duundɛ ɣöö ji̱n Daniel ku rieet ti̱ti̱ lɛ käp kɛ rɛydu. Ka bok te gääkä amäni gua̱a̱th guutdä. Kä bi nɛy ti ŋuan riŋ nhiam kä riŋ kɛ jɔk kä bi jiääk rem ni rɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ riet ti go̱rä bä ciɛ lɛ̈k kɛ ma̱th ɛ ka̱n wɛ wä nhiam. Ca Daniel nyuɔth ɣöö kɛ gua̱a̱th in jɔak, bi jääk di ni Michael bɛ rɔɔdɛ jiɛc. Kɛ kui̱ nɛɛni Daniel kɛ kui̱ ji̱ Israel. Kɛ ɣöö kɛ ni̱n in jɔak bɛ tekɛ ko̱r mi ba kap ji̱ Israel ɛ do̱r diaal. Ɛ jɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɔ bi jääk ni Michael bɛ rɔɔdɛ jiɛc thi̱n ɔ. Ca yu nyuɔth ɣöö ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bä ba gua̱a̱th riɛkä kɛ nɛɛku. Kuɛ la ɣöö pɛn ni dee piny bɛ ɣöö pɛn piny ala ɣöö ba nɛɛku kän. Nɛy diaal in a ciötkiɛn jɛkɛ ca gɔ̱r rɛy bɔk tëëkä bakɛ kän. Ca nyuɔth ɣöö bi nɛy ti ŋuan kɛ nɛy tin ci li̱w bikɛ jiɛɛn li̱th. Bi tha̱a̱ŋkiɛn bikɛ wä tëëkä mi do̱raar kä bi tha̱a̱ŋkiɛn wä gua̱a̱th puɔ̱cä kɛnɛ da̱k mi do̱raar. Ala ruac ɛmɛ nyuth ni kɔn ɣöö nɛy tin ci li̱w, te nɛy ti gɔw thi̱n kä te nɛy ti jiäk thi̱n. Ca yu nyuɔth ɣöö mi wä naar wä jiɛc li̱th bɛ tekɛ nɛy ti jiac kɛ rɔ wä kɛ tëëkä mi do̱raar. Kɛ nɛy ti jiac kɛ rɔ luɔk in di̱i̱t. Ɛ riet ɛmɛ bä mätdɛ kɛ riet in ci kuääran ɛ lar kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t cio̱k kä 5 kuɛ la bä 48 ɛ wä kä 49. Kɛ ɣöö ci kuäär cɛ duɔɔk lat kɛ kui̱ jiec in nath li̱th. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö mëëdan ji̱ Thaduthis lat kɛnɛ thilɛ jiec li̱th. Ɛ jɛ ɛnɔ. Ci kuäär ɛ lar i̱ cuarɛ ga̱a̱c kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ bëëni mi bi nɛy diaal tin ca kuny jɔwdɛ liŋ kä bikɛ rɔ jiɛc kä tëkɛ. Nɛy tin ca ti gɔw la̱t bikɛ rɔ jiɛc kä tëkɛ. Kä kɛn tin ca jiäk la̱t bikɛ rɔ jiac luɔ̱k in di̱i̱t. Ala riet i̱ ca lar kä Daniel ɛ jɛn ci kuäär ɛ bä lar ɛ bä. Jɛn i̱ gua̱a̱th ɛ bëëni bi mi nɛy diaal ya kuny bikɛ jɔw gatdä Kuɔth bi kɛn ɛ liŋ. Kä bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kä tëkɛ. Nɛy tin kɔn i̱ ca ti gɔw la̱t bikɛ rɔɔdiɛn jiac tëëkä mi do̱raar. Nɛy ti ca ti jiäk la̱t bikɛ rɔ jiac luɔ̱k in di̱i̱t. Ɛn gua̱a̱th luɔ̱k in di̱i̱t jɛn gua̱a̱th puɔ̱cä kɛnɛ da̱k mi do̱raar. Ɛn ɛmɛ nyuth ni kɔn ɣöö naath tin ci li̱w ka muun whether cikɛ ti gɔw ku la̱t kiɛ ca la̱t ni ti jiäk kɛnɛ muun liɛpkɛ jiɛc naath li̱th. Liɛpkɛ cäŋ nan bi gat ran bɛ ben kɛ jääk in di̱i̱t ni Michael. Gua̱a̱th in ba ka̱ŋ Kuoth kä ker kɛ nɛy ti ci li̱w li̱th. Ɛ jɛ ɛnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn ŋäc in te thi̱n kä Baibol. Kɛ ɣöö ji̱n mi thilɛ ji̱ ŋäc mi thuɔ̱k rɛy Baibol, bi guut ɛ la ba mɛt ni ji̱. Bi guut ɛ la bi ŋa̱thdu Biɛ la̱th kä mi ci ma thuɔ̱k. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ruac ɛmɛ bä, mɛtɛ kɛ mi ca gɔ̱r bä kä Isaiah. Isaiah, cio̱kä 26. Kuɛ la verse 19 a wä kä 21. Ɛn ŋäcä mɛ go̱o̱r gua̱ndan ɛ puc ɛ ɣöö banɛ tekɛ ŋäc ɛ ken guut waani ben. Ram mi go̱o̱r ɣöö bɛ wä cieŋ kuäärä Kuɔth. Bɛ kɛn ti̱ti̱ bɛ kɛ kɔn liŋ kɛ ɣöö ŋa̱th puɔ̱nydɛ ŋa̱th in thuɔ̱k. Bëë kä ti ca liŋ kä tin ca liŋ kɛ ruaacni Kuɔth. Mi ci ruaacni Kuɔth liŋ kä cikɛ ciɛk kä cikɛ jek kɛ kɛn gua̱thkiɛn kä cikɛ ŋäth. Kä ca ji̱ lak ji̱n bi kään. Assurance mi ca ka̱m kɔn nɔ. Kä Icaya cio̱kä 26 kuɛ la verse 19 a wä kä 21. Cɛ wee bi nɛɛku tin ci li̱w rɔ nyɔk kɛ tëk. Bi pua̱nykiɛn rɔ jiɛc li̱th. Kä yɛn nɛy tin cieŋ rɛy tuɔ̱ɔ̱r. Yɛn nɛy tin cieŋ rɛy tuɔ̱ɔ̱r. Jiacɛ rɔ kä kɛtdɛ diit tɛth lɔaac. Ce̱tkɛ mi la thec juaacɛ ki̱i̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n inɔ bi Kuoth Nhial nɛy tin ci li̱w jiɛc muun. Bia nɛɛkä bia wiaa duelikun kɛ ga̱a̱kɛ thiäŋni dueli. Tɔ̱ wä rɔ kɛ gua̱a̱th mi tɔt amäni mi ci ŋɛ̈ɛ̈nydɛ thuɔ̱k. Nɛnɛ Kuoth Nhial bi raar guäth ciɛŋädɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ben duec kɛ kui̱ dueerikiɛn. Bi mun riɛm in ca wuɔ̱th thi̱n lat cɛ nɛy tin ca näk thi̱n bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ jɛn. Ala ɣöö riet ti̱ti̱ ro̱ŋ kɛ köödɛ kɛ ŋäth. Kɛnɛ mɛ ɛ jɛn ŋäc in thuɔ̱k. Ŋäc in thuɔ̱k ɛ ɣöödi. Baibol ɛ jɛn i̱ nɛy tin kɔn tin ci li̱w cieŋ kɛ rɛy tuɔ̱ɔ̱r. Nɛy tin kɔn tin ci li̱w tekɛ rɛy tuɔ̱ɔ̱r. A gua̱a̱th ɛ bakɛ ben jiɛc li̱th thi̱n, bakɛ ben jiɛc li̱th ni ɛ rɛy tuɔ̱ɔ̱r. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ni tukä dɛmɛdan ɛ ci raan duer. Ca jiöc ji̱n bi wä lät, bi wä ja̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi ɛ jäl, bi lät, bi mi̱eth jek ɛ ci leth gi̱thinɛ. Amäni cäŋdan ɛ ci loc ni tuur kɛ ɣöö ka̱m kɛ ji̱ raar rɛy tuɔ̱ɔ̱r. Ɛn täämɛ jɛn kualɛ lat ɔ kɛn i̱ diaal ni ci li̱w tin te rɛy tuɔ̱ɔ̱r. Bi Kuoth kɛ jiɛc. Bɛ kɛ jiɛc cä ni kɛ ta̱a̱ la jiɛc ɛ wäŋ juaac ni piny. Ɣöö ŋäc yɛn ɛ juaac mi cikɛ rɔɔl la kɛn ɛ li̱w. Bi wäŋkiɛn pɛn tuur. Kɛ ɣöö kɛn juaac bä la̱t kɛ ɣöö tuur piny. Bän mi ci gua̱a̱th cop kä ɣöö bi gua̱nan kɛ ker bɛ kɛ jäkä nhial. Bi juaac diaal bikɛ bä raar. Ɛn täämɛ bä kɛ ta̱a̱ in ci cak ni naath bä nɛy diaal in ci li̱w kɛnɛ muun. A jɛn ku ruac gua̱nan dɛ wädi. Bi Kuoth bɛ naath in kɔn in ci li̱w rɛy tuɔɔr bɛ kɛ jiɔ jiɛcɛ rɔ. Jiɛcɛ rɔ kɛ kɛtdɛ diit. Alo naath tin ci li̱w. Cikɛ te gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn ɛ täämɛ mi kɛt kɛn diit thi̱n. Cikɛ te ro̱o̱l nhial. Tekɛ muun liɛpkɛ ɣöö bakɛ ben jiɛc li̱th. Ce̱tkɛ mɛ ŋäc yɛn ɛ ɣöö kuääran cɛ lar Martha kɛnɛ nyiman ni Mary mëë ci däman ni Lazarus cɛ li̱w. Cɛ kɛ jiök bi dämuɔɔrun bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ tëk kä Jɔ̱ɔ̱n in di̱i̱t cio̱k 11. Ci Martha loc ɛ ɣöö yes, ŋa̱c jɛ ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ tëk. Kɛ cäŋ guut i̱ ɣɔaa mi wa naath kiɛ mi wec nɛy diaal i̱ ci li̱w wa rɔ jiɛc li̱th. Cuɛ jiök kɛ cäŋ guut i̱ ɣɔaa ram mi bi na jiɛc li̱th ɛ ɣän, ɛ ɣän jiɛc naath li̱th. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mi lon ɣöö ram mi bi na ben jiɛc li̱th ɛ Mɛthia, ɛ jɛn kuɛ lar jɛ mɔ ɣöö cuarɛ ga̱a̱c kɛ nɛmɛ gua̱a̱th ɛ ben mi bi nɛy tin ci li̱w jɔw gatdä Kuɔth liŋ bikɛ rɔ jiɛc kä tëk. Nɛy ti ca ti gɔw la̱t bikɛ rɔ jiɛc tëëk kä mi do̱raar. Nɛy ti ca jiäk la̱t bikɛ rɔ jiɛc luɔ̱k in di̱i̱t gua̱a̱th in bakɛ wä nyuɔ̱th jiäkiɛn. Kɔn diaal kɛ kɔn nɛy ti ca conclude Bible kɛ kɔn ji̱ dueeri. Min go̱o̱rkɛ kä kɔn ɛ ɣöö dee raar rɔɔdɛ ri̱t dueeri kɛ. Dee raar rɔɔdɛ ri̱t kä töl in ŋuɔ̱tni Kuɔth. Di̱i̱t rɔɔdɛ ri̱t kä tin kɔn in bɛl Kuɔth naath thi̱n. Mi ci rɔɔdɛ ri̱t kä ca ilak kɛ lak mi thuɔ̱k. Li̱i̱p ni wä tëëkä mi do̱raar. Tëëkɛ riet mi ca lar bä kä tim, kä Thessalonica in nhiam. Wala ciök kä 4. Thessalonica in nhiam ciök kä 4, matdä rɔ bä kɛ riet kuɛn kɔn kɛ ti wanɛ mɛ. I̱ kɔn i̱ ciök kuɛn kɛ ciök kä 4 kuɛ la bäth 13 a wä kä bäth 17. Cɛ wä, Thessalonica, ya, jɛn. Bäth 13 wä kä 17. Cɛ wä cakɛ jɛ go̱o̱r dämaari ɛn ɣöö bia ŋɔaani kui̱c kɛ kui̱ nɛɛni tin ci li̱w. Kɛ ɣöö ci lo̱ckun bi jiääk ce̱tkɛ kɛ. Ce̱tkɛ nɛy tin kɔ̱ŋ, tin thil ŋa̱th. Kɛ ɣöö mi ŋa̱th jɛn ɣöö ci Yacua li̱w kä cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiec. Ce̱tkɛ inɔ bä bi Kuoth nɛy tin ci li̱w jiɛc kɛ Yacua kɛɛl. Kɛ ɣöö la̱rkɛ yɛn ɛmɛ kɛ ruac Kua̱r ni Yacua ɛn ɣöö kɔn nɛy tin tëk ti tin ca ba̱ny piny amäni cäŋ ben ɛ Kua̱r. Canɛ nɛy tin ci li̱w bi leny. Kɛ bi Kuäär puɔ̱nydɛ ben piny nhial kɛ rual läärä. Kɛ jɔw ciötdä jääk nhial in di̱i̱t kɛnɛ jɔw ka̱a̱ŋä Kuɔth jääk nhial in di̱i̱t jɛ Michael. Kä bi nɛy tin ci li̱w rɛy Mɛthia rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam. Inɔ ba kɔn tin tëk tin ca ba̱ny piny cu kap nhial kɛ rɛy pua̱a̱r kɛɛl kɛ nɛy tin ci li̱w. Banɛ wä rom kɛ kuäär jam kɛn ɔ banɛ juɔt ɛ kɛɛl kɛ kuäär ni Yaca amäni cäŋ kɛl. Kɛ kui̱ ɛmɔ cuɔmɔ rɔ kamnikun kɛ kä riet ti̱ti̱. Alo ruac ɛ la̱t kɛ kɔn ɛ bä wanɛ mɛ bä mɛ dee kɛ kɛn buɔ̱ŋni tin pay kɔn kɛ kuɛn. Ɛn ɣöö kɛ kui̱ nɛɛni tin ci li̱w bakɛ jiɛc li̱th. Ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö mi ci raan cɛ li̱w ci kɔn bi pa̱a̱r ce̱tkɛ nɛy tin kɔ̱ŋ. Kä canɛ rɔ̱dan bi comport kɛ ka̱a̱cni i̱ naath i̱ ka̱n somewhere ce̱tkɛ tëë kual a la̱t ɛ kɔn mëëdan ɛ ɣöö mi ci raan li̱w i̱ cɛ wä ro̱o̱l jɔɔni wee jɔɔni in tämɛ ni jɔakɛ dan i̱ cɛ lɛ luny jɔk lat ɛ ɣöö dee lɛ kuën ciɛk. Mi tëë kɛn jɔɔk ɛŋu cɛ rɔ ko̱o̱k guer ciek kä män Jɔ̱ɔ̱n tëë ci li̱w. A jɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k gua̱n jiäkni. Gaakɛ ni ruac ëëdan ëë ca lar ɣöö bi naath li̱w. A jɛn kuɛn a la wä nyɔk nöŋ ɣöö ɛ nɛy ti ci li̱w ka̱n somewhere nyɔk. A ruac ɛ la̱t kɛ kɔn wanɛ mɛ kä la̱t kɛ ji̱ ŋäth tëë wal. Ɛ ɣöö yɛn a mi ci raan i̱ cɛ li̱w a lo̱ckun ɛ kɛ ci bath ce̱tkɛ nɛy ni kɔ̱ŋ ni thil ŋa̱th. Kɛ mi ŋäth kɔn ɛ kuäär raan i̱ cɛ li̱w kä cɛ rɔɔdɛ jiɛc li̱th. Mɛni nɛy tin ci li̱w bä rɛy ŋäthä nɛy tin ca buɔ̱ny rɛy kua̱r. Bikɛ rɔ jiɛc li̱th kɛɛl kɛ kuäär. Ɛn jɛn a cɛ wee an tämɛ cuarɛ ga̱a̱c kɛ nɛmɛ. A gua̱a̱th ɛ beni mi kɛ nɛy tin kɔn ci li̱w. A bikɛ rɔ jiɛc li̱th kä tëkɛ. Ɛn jɛn a nɛy tin kɔn a tin ca ti gɔw lat. Bikɛ rɔ jiɛc ala ɣɔw ba kulɛ cuɔm ni kɛ lɛɛr ɛn nɛy tin kɔn a tin te tëëk. Kɛ ɣöö bani in tëk bakɛ loc kɛ gua̱a̱m ɛ tɔɔt mi ciɛ kɛ nyuɔp waŋ. Ca wee nɔ banɛ ci wä rom kɛ kuäärɛ jam. Sorry, ci karɛ bɛ däm mɔn mɛth. Ɛ jɛn ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ. Sorry. Ɛ jɛn ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɔ. Ca kɔn nyuɔth ɣöö banɛ cu rom kɛ kuäär. Ala ruac inan lat kɛ kä Isaiah ɣöö bia nɛɛkä bia wiaa duëlikun. Ɛ jɛn gua̱a̱th in wä kɔn rɛy ti̱cni tëë lar kuäär kɛ ɣöö mi wa̱a̱ wä ben bi yɛ ben ka̱n ala nɛɛkä kɛ ɣöö bia wä cieŋ gua̱a̱th in ta̱a̱ thi̱n. Ɛn gua̱a̱th in tëë thi̱n ɛ jɛn cieŋ rööl nhial mi no̱o̱ŋɛ kɛ rɔɔdɛ kɛɛl. Ɛ jɛn kä jɛn gua̱a̱th in latdɛ ɣöö bia wiaa thi̱n. Ɛmɛni mi ci ŋɛɛnydɛ cɛ thuɔ̱k. A kɛ ɣöö gua̱ndan ben raar gua̱a̱th cieŋädɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ dueeri bɛ kɛ ben duec. A ruac mi cieen ɛmɛ lat kɛ jɛ kɔn kɛ ɣöö dee ni tekɛ ŋa̱th. A bok kɛl mi dee mat kɔn kɛ kui̱ jiec nath li̱th. A ɛ Nyuuth cio̱kä 22 kuɛ la bäth 1 a wä kä bäth 6. Ɛ jɛn cɛ wä kä cua jääk Kuɔth mi bëë piny nhial nɛn ɛ te tetdɛ kɛ lëp kɔ̱kä mi thil piny. Ɛ jɛn jääk ɛnan ɛ lat kɛ kɔn ɛ ɣöö jääk ni Michael. A kɛnɛ kuat mi dhök dhök kä cuɛ nyaŋ käp ala thɔl ëë wal mi la gua̱n jiäkni kiɛ cɛy-tan. Kä cuɛ jɛ yiɛn kɛ run 100,000. Kä cuɛ jɛ yuɔr rɛy kɔk kä cuɛ jɛ gäk kä thany ɛ wi̱cdɛ thi̱n kiɛ dil ɛ wi̱cdɛ thi̱n kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛtni amäni mi ci run 100,000 thuɔ̱k. Kɛ kɔr kä mɛmɛ ba jɛ dhil luny kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ɛ jɛn ala run 100,000. Gua̱a̱th nan bi na ruëc kɛɛl kɛ Mɛthia. Kä cua kɔm ni kuäärä nɛn. Kä nɛy tin nyuur thi̱n cakɛ ka̱m lua̱ŋ luɔ̱ɔ̱kni. Kä cua tieyni nɛɛni ti ca näk kɛ kui̱ nɛɛnidiɛn kɛ Yaca kɛnɛ ruac Kuɔth nɛn bä kɛ nɛy tin ka̱n ley pal kiɛ cätdɛ. Kä ka̱n biɛl ala nhiam ka̱ndiɛn kiɛ tenikiɛn. Cukɛ rɔ nyɔk ɛ tëk kä cukɛ ruëc kɛɛl kɛ Mɛthia kiɛ bikɛ rɔ nyɔk ɛ tëk kä bikɛ ruëc kɛɛl kɛ Mɛthia. Kɛ kä run 1,000 ɛ tɔ̱. Kɛn duɔth nɛɛni tin kɔ̱kiɛn rɔ nyɔk ɛ tëk amäni mëë ci run 100,000 thuɔ̱k. Mɛmɛ ɛ jɛn jol jiec nath li̱th. Tɛth lɔaac kɛnɛ puɔ̱th mi di̱i̱t a kɛn in te rɛy nɛɛni ca rɔ jiec li̱th kɛ nhiam. Kɛ kui̱ nɛɛni tɔ̱tɔ̱ thilɛ lia̱a̱ rɛwdɛ lua̱ŋ kɛ kɛ bi ka bööth pal a Kuɔth kɛnɛ Mɛthia. Kä bikɛ ruëc kɛ jɛ kɛɛl kɛ run 100,000 kiɛ kɛ run 1,000. A la riet 1,000 kɛn 100,000. Kä thoŋ Nuɛɛrä ca kɛ wɛy kɛ tekɛ kɛ dɛɛk. Ca nyuɔth kɔn ram kɛl mi ciɛ lat ɛ ɣöö cäŋ ni ɛn ta̱a̱ lɛt na Gambɛla mi käp kɛ yio̱w 100,000. La wi̱i̱ kap ni ki̱th cia wi̱i̱ kap ni 100,000. Kɛ 100,000 is bigger than ki̱th. Jɛn a la million. Ku ki̱th kuɛ la thousand. Anyway, ciɛ jɛn in lɛn di̱t ni jɛn bä lɔŋ nɔmɔ. Kɛ ruac kɔn jɔ 1,000 years. 1,000 years tin bi na ruic kɛɛl kɛ Mɛthia. Kɛ run ti thousand tɔ̱ tukädiɛn. Kiɛ run 1,000 tɔ̱ tukädiɛn ba gua̱n jiäkni ba yiɛn. Gua̱n jiäkni tämɛ very active. Ɛ jɛn te lätdɔ, ɛ jɛn te ruecɔ. Ɛ jɛn kɔn ŋot kɛ pal ɔ gua̱a̱r ɛmɛ te nhial a kuäär bi ɣöö kɛn kuäär Kuɔth kɛn ni ben. Kɛn kuäär Kuɔth, kɛn kuäär lɔaacdɛ min cɛ mɛk kɛn ni ben, kɛn ruec Kuɔth ni ben. Tämɛ latkɛ ni thuk kuäärä Kuɔth. Latkɛ ni kɔn ɣöö kumɛ Kuɔth cɛ thia̱k kɛ cɔp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ kenɛ ni cop ba na la thuk kuäärä Kuɔth kɔn nɛy diaal ɛ go̱o̱r wä bikɛ wä cieŋ kuäärä Kuɔth thi̱n. Bikɛ rieet tin ca lat ɛ gua̱nan bi ken kɛ kɔn ŋäth. Kɛ ɣöö ɛn ka̱n in bi wä kɛ na rɛy kuäärä bɛ ben kɛ ŋa̱th. Mi ci ŋa̱th bi ŋa̱th ɛmɔ bɛ inaŋ ni kä ɣöö wa ji̱ buɔ̱ny ni yiëër wa ji̱ lak. Kä ba ji̱ lak kɛ ciötdɛ ŋun Kuoth ɛn ni nhial. Dɔ̱ŋ ciɛ nɛn wanɛ mɛ tëë riet mi la lar ɛn ciöt ruac kɛ mɛ. Ɛn jɛn ciötdɛ dan ni ŋuɔ̱n kɛ mɛ ka̱n ciöt ni gɛɛr ɛ ji̱ Girik kɛnɛ ji̱ Latin. Kä jɛn ciöt in ca lar thil ciötdädiɛn mi a ka̱m naath mi bi na kän. Kɛ kui̱c ɛmɔ määtdä ɣɔn ɛ ɣöö bi thuɔ̱k kä ti̱ti̱ ti liŋi ti. Ɣɔn ɛ ɣöö bikɛ go̱r. Kömi wi̱i̱ wä tekɛ cuɔ̱p lɔaac ala ji̱n kä wi̱cɛ wä la̱th lät bɛ ji̱ nööŋ ka̱n. Kɛ riet diaal ti liɛŋɛ ni kɛ thilɛ ram dap kɛ kɛ ŋäcdiɛn. Cakɛ rialikä bi gua̱a̱th bɛ ben tämɛ ci gua̱a̱th cɛ cop. Ca Daniel jiök bok ɛ jɛ te gääkä mɛn gua̱a̱th guut ɛ ɣɔaa tämɛ ci kɔn cop kɛ gua̱a̱th guut ɛ ɣɔaa ca bok lɛp ɛn tämɛ. Kä tin kɔn kual kɛ lɔc naath ce̱tkɛ ni Nɔɔwɛ ca lɔc nɛn ŋuan ca kual. Ɛn täämɛ ji̱n mi ci gua̱nan cɛ ca̱ru lɛpɛ cɛ ji̱ moc kɛ nhök kɛ ɣöö diri ruaacni Kuɔth diri kɛ ciɛk. Läni ce̱tkɛ ji̱ Berian tëë ca lar i̱ gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ kä ji̱ Thessalonica ko̱ la kɛn tëë diaal ɛ lat Puɔl kɛ la kɛn kɛ lɔ a ciɛk mi kɛ thuɔ̱ɔ̱kä kiɛ kɛ ka̱a̱cni. Ca wee cu gɔaa ni kɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy ŋäthädiɛn ɛ cukɛ ji̱ Thessalonica leny. Mäni kɔn bä mi canɛ bi ce̱tkɛ ji̱ Berian mi canɛ rieet ti liŋ kɔn kɛ canɛ kɛ bi wä ciɛk mi kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Ɛn tämɛ mi ruac ɛmɛ la ya jiök ɛ lɛpɛ jɛ kɛ bok ɛmɛ, lɛpɛ jɛ kɛ bok ɛmɛ kɛ ɣöö ji̱n bikɛ lɛ wä nyɔk ɛ ciek mi kɛ kɛn gua̱thkiɛn ɛ puc. Ɛ jɛ ɛnɔ tämɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö di̱t tuk ruecɛ Mɛthia kɛnɛ nɛɛkɛ. Ba nɛɛkɛ jiec li̱th. Ba nɛɛkɛ jiec li̱th, ɛn jiec li̱th ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö kɔm ni kuäärä mi wakä wä lath guäth. Nɛy tëë ya näk kɛ kui̱ ruac Kuɔth, nɛy tëë ya näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yacuɔ jɛn Mɛthia. Kɛ nɛy tin ca bä näk kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö bikɛ ley pal kiɛ ce̱tdɛ kiɛ ba biɛl ɛ lath nhiam kaandiɛn. Kɛ nɛy ti̱ti̱ bikɛ te rɛy nɛɛni tin ba rɔ jiec li̱th. Kɛ jiec li̱th nhiam kɛ ɣöö jiec li̱th ca da̱a̱k kärɛw mi naan ci kɔn ɛ kuɛn ɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti jiac kɛ rɔ tëëkä. Kɛ nɛy tin jiac kɛ rɔ luɔk in di̱i̱t. Nɛy ni kɔn jiac kɛ rɔ tëëkä ca kɔn jiök nɛy ti ya ti gɔw la̱t. Bikɛ rɔ jiɛc jiac kɛ rɔ tëëkä. Nɛy ti ya jiäk la̱t bikɛ rɔ jiac gua̱a̱th po̱cä kɛnɛ da̱ŋ mi do̱raar. Alɔ nɛy ti jiac rɔ gua̱a̱th po̱cä bɛ rɔɔdɛ wä la̱t kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. Tuk runi ti ba dhɔr kɛl kɛ nɛy tin ji̱ cuŋni jiac kɛ rɔ tɔ ɛ jɛn kualɛ wee i̱ tɛth lɔaac kɛnɛ puɔ̱th mi di̱i̱t a kɛ nɛy tin te rɛy nɛɛni tin ca rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam. Ɛn ɛmɛ ruacɛ kɛ kui̱ nɛɛni ti mi kuäär kɛ jek ɛ ci tɛth niɛn. Cɛ ruac kɛ kui̱ nɛɛni tin kɔn jekɛ ɛ te ji̱nä. Nɛy te ji̱nä luɔt inɔ nɛy tin te tëëkä. Ji̱ dueeri kɛnɛ ji̱ cuŋni tin te tëëkä. Ca wä ba ji̱ cuŋnikiɛn loc kɛ gua̱a̱th mi tɔt mi cin kɛ nyuɔp waŋ. Bikɛ ta̱a̱ puɔ̱ny gɔɔyä min ba nööŋ bi kɛn cu la̱th. Kä ji̱ dueerikiɛn ba go̱ri rɔɔdiɛn kä ɣöt ti cuɔt kɛ rɔ̱ kä thi̱n jɛn kui̱ ɛn liŋ i̱ bi naath päm läŋ i̱ tɛ̈ɛ̈kɔ kɛn ji̱ dueeri tin ba jek tëëkä ben Mɛthia. Ca wä bikɛ rɔ cuut kɛ rɛy puɔl i̱ piny. Ɛ jɛn kɛ ɣöö bikɛ rɔ tɛ̈ɛ̈ kɛ buay ruec gua̱ndan. Ce̱tkɛ mi la kɔn a kuɛn kä Isaiah. Isaiah ciök 2. Isaiah ciök 2 ko̱ ŋäc ɛmɛ mi wi̱i̱ jek ɛ ŋäc mi ko̱k ko̱k. Ɛ jɛn ŋäc in ca lar ɣöö gua̱ndan go̱o̱r nɛy ti bi pal kɛ thuɔ̱k kɛnɛ yiëë. Thuɔ̱k ruac gua̱ndan cɛ rialikä ɛn tämɛ ɣöö ba lat naath. Bi ram mi tekɛ nhök bɛ kɛ liŋ in ti̱ti̱ mɛn ɣöö bɛ decision mi thuɔ̱k bɛ ka̱n bɛ tekɛ ŋa̱th. Mi cikɛ ŋäth kɛn ti̱ti̱ ca wä ba yɛ puth kɛɛl kɛ Abraham ëë ci ŋa̱th. Ɛ jɛn kä Isaiah ciök 2 kuɛ la bäth 17 ɛ wä kä bäth 22. Ca kɔn la̱th condition nɛɛni tin ba jek ɛ tëk ti la ji̱ dueeri. Nɛy tin ba jek ɛ ben gatdä Kuɔth cäŋ bä kɛ Mɛthia. Ji̱ dueeri tin jek ɛ tëëkä. Ɛŋu bi tuɔɔk kä kɛmɛ, ɛŋu bi kɛn ɛ la̱t ɔ? Ca lar i̱ ba liak naath nööŋni piny, ɛ kɛn ji̱ liak ɣän ti̱ti̱. Ba liak naath nööŋni piny kä ba liak raam ɛ kärɔa ka̱pni piny, ɛ ni Kuoth Nhial kärɔa ba liak ɣɔn cäŋ ɛmɔ, ɛn cäŋ ɛ bi kulɛ ben. Kä bɛ thil kuth jiɛn wiaa tɛ̈ɛ̈ rɔ rɛy kɔ̱kni pa̱a̱m kɛnɛ rɛy kɔ̱kni piny kɛ kui̱ gaak Kuɔth Nhial kɛnɛ buay ruecdɛ mi wëë rɔ wä jiɛc kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jakä dual. Ɛn cäŋ ɛmɔ bi naath kuthkiɛn ni ca tɛth kɛ ciɛk in bo̱o̱r kɛnɛ daap tin pal kɛn kɛ bikɛ kɛ yuɔr liklikni kɛnɛ ŋaap rɔ kɛ dhɔrni. Mi wä Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä jakä dual bi naath rɔ wä tɛ̈ɛ̈ rɛy kɔ̱kni kɛnɛ rɛy puɔl piny kɛ gaak Kuɔth Nhial kɛnɛ buay ruecdɛ. Cu lɛ ŋäthni naath in yiëëni kɛn ce̱tkɛ ji̱ kɛ ɣöö ŋut dee kɛn luäk ji̱ mɔ. Ala ruac ɛmɛ ɣööŋɛ. Ca kɔn jiök cieŋ ɛnan wä Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä jakä dual. Cieŋ ɛnan wëë wä ben kɛ ɣöö ba bäm pal ni jɛ jɛn kärɔaadɛ. Jɛn cieŋ ɛnan bi naath bikɛ rɔɔdiɛn bar kɛ buay gɔɔyä puɔ̱nyä min bëë. Kä bikɛ rɔɔdiɛn wä go̱r kä puɔl piny kɛ nɛy ti wa̱a̱ rɔ go̱r kä puɔl piny ti kɛ kɛn ji̱ dueeri tin jek ɛ tëëkɛ. Kä kɛ nɛy ni kual ɛ lat ɛ wä ba gua̱n jiäkni yɛn kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk ɛ mɛnni. Amäni mi ci ruec runi ti ki̱th kɛl cɛ thuɔ̱k. Lɔ̱n ɛmɛ liɛŋni ya gɔaa. Kɛ nɛy ti tɛɛk rɔ rɛy puɔl piny di kɛ nɛy ti tëk cikɛ nɛy ti ci li̱w. Nɛy tin ci li̱w dɔ̱ŋ ba jek li̱th. Ji̱ cuŋnikiɛn bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc. Bikɛ wä röm kɛ kuäär rɛy pua̱a̱rɛ kɛn nɛy ni jiɔkɛ. Bia jiac rɔ yɛn nɛy ni cieŋ rɛy tuɔɔr bia wiaa duëlikun. Kuoth i̱ ben raar kɛ ɣöö bɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ duec. Kä ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n in duec ɛ at that instant. Kɛ nɛy tin jek kɛ tëëkä. Kɛ nɛy tin jek kɛ tëëkä tin la ji̱ dueeri. Ji̱ cuŋni tin jek kɛ tëëkä. Bakɛ loc kɛ gua̱a̱m tɔɔt mi ciɛ nyuɔp waŋ jɛn kual wee i̱ banɛ nɛy tin kɔn in jiac kɛ li̱th in la ji̱ cuŋni banɛ kɛ cuɔp lɛɛr. Mi kual lar kɔn kä Thessalonica. Ɛ jɛn. Alo nɛmɛ ɛ jɛn tuk nath kɛ wä rɛy runi ti ba dhɔr kɛl. Ca kɔn nyuɔth ɣöö ba thuk kuäärä Kuɔth ba kä kɔn lat kɛ kui̱ nɛn röl diaal kɛ kɔrɛ bi guut ɣɔaa bɛ cop ben. Ɛn jɛn. Ca Daniel jiök ɣöö buk jɛ te gääkä amäni gua̱a̱th guut ɣɔaa. Ɛn täämɛ ci kɔn cop gua̱a̱th guut ɣɔaa mi lun ɣöö buk cɔal i̱ Daniel ca lɛp. Ca lɛp ɛn täämɛ gua̱a̱th mɛ ŋäc ŋɔaani cɛ rɔ rep. Tëëkɛ riet ti go̱o̱rä bä tiɛm kɔn nyɔk ti kɛn kɔn kɛ com ɛnan kä ciök kä 12. Kɛn Daniel ɛmɛ a mi ci kɔn yot tok kä bäth in 5diɛn ɛ wä kä bäth in 10diɛn. Dee kɔn bäth 13 wä mat bä. Cɛ wee kɛn Daniel min cä guic cua nɛy da̱ŋ rɛw nɛn tekɛ cuŋä. Te ram kɛl cuŋä kui̱ kiɛɛr kä cuŋ min dɔ̱ŋ pek in dɔ̱ŋ. Kä cu ram kɛl ruac kɛ wut in ci rɔɔdɛ rony kɛ bi̱i̱ ca mɛn agɔaa min te cuŋä wi̱i̱ pi̱i̱ni. Wee kɛ bɛ kum mɛn nɛy ba kɛn ti ga̱a̱c kɛ naathi jakä thuɔ̱k. Cu ram min ci rɔɔdɛ rony kɛ bi̱i̱ ca mɛn agɔaa min te cuŋä wi̱i̱ pi̱i̱ni tet cueecdɛ kɛnɛ tet ca̱a̱mdɛ ta̱r nhial. Kä cua jɛ liŋ yaacɛ rɔ kɛ ciöt Kuɔth in do̱raar ɛn ɣöö bi mɛmɛ tuɔɔk kɛ run da̱ŋ diɔ̱k kɛ nuth. Mi wä buɔ̱m nɛɛni Kuɔth wä thuɔ̱k bi kɛn ti diaal ti ti cu thuɔ̱k. Cua ruac ɛmɔ liŋ duundɛ ɣöö ka̱n min lot aŋa̱c. Ɛn a cua wee kuäärä ɛŋu mi bi la thuɔ̱kdiɛn kɛn ti ti diaal. Kä cua wee a wäni ji̱n dupdu lö Daniel. A wäni ji̱n dupdu lö Daniel kɛ ɣöö ruac ŋotdɛ ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Amäni gua̱a̱th guutdä ɣɔaa. Kä ba nɛy ti ŋuan lɛy kä bakɛ lak a puɔ̱th. Duundɛ ɣöö bi ji̱ nyuɔɔn ŋuɔ̱n kɛ lätni nyuɔɔnikiɛn. Kä thilɛ gua̱n nyuɔɔni mi bi luɔt kä mɛmɛ ŋa̱c ɛn ni nɛy tin pɛl ba luɔt kä mɛmɛ ŋa̱cä. Duundɛ ɣöö a wäni ji̱n dupdu amäni guut ji̱n bi li̱w kä bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu jek kɛ gua̱a̱th guutdä ɣɔaa mi wä naath rɔw jiɛc li̱th. Ɛ jɛn liɛŋ ruac nööŋ. Liɛŋ ruac nööŋ ɛ ka̱n. Alo ruac mi gɔaa mi cup lɔɔc nath ɛ jɛn cia liŋ ɔ. Ca wee di̱t i̱ ji̱n Daniel a wäni ji̱n dupdu ji̱n bi li̱w kä bi cuɔ̱ɔ̱ŋdu bi yɛ wä jek kɛ gua̱a̱th guutdä ɣɔaa mi wä naath rɔw jiɛc li̱th. Alo wä Daniel a gua̱n cuŋni mi ci Kuoth ɛ yac ɛlɔ̱ŋ. Kä nɛy da̱ŋ diɔ̱k ni latdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱ cuŋni lɔ̱ŋ. Cɛ wee gat ran ni nɛmɛ i̱ Yop nɛmɛ Daniel kɛn nɔwɛ. Cɛ wee nɛy da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti̱i̱ kɛ kɛn ji̱ cuŋni ni ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ. Mi cä ŋi̱ wee da̱k ɛ wec. Dee kɛ ken pa̱nykiɛn kɛ cuŋkiɛn. Ɛn tämɛ Daniel ɛn gua̱n cuŋni ɛ jɛn kualɛ jiök ɣöö ji̱n bi li̱w. Bi li̱w kä bi cuɔ̱ɔ̱ŋ wä jek kɛ gua̱a̱th guutdä ɣɔaa mi wä naath rɔw jiɛc li̱th. Kɛn yɛn ɛn tämɛ ti di̱i̱t lat kɛ ti ɛ ŋi̱eec kɔn ya kɔn bathi. Ɛ inaath cikɛ wä ro̱o̱l nhial kä an ni wä nith kä an ni ciɛ ɛn gua̱a̱dɛ. Ŋäc in tekä Baibol kɛɛliw ɛ ɣöö nɛy diaal ci li̱w tin ca kony. Ku ka ji̱ cuŋni ku ka ji̱ dueeri kɛn diaal kan li̱pä liɛpkɛ jiɛc nath li̱th. Täämɛ nɛy tin ci li̱w ca wee nɛy tin ba rɔ jiɛc li̱th kɛ nhiam kɛ ji̱ cuŋnikiɛn. Bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc kä bikɛ wä rom kɛ kuäärä jɔ̱ŋ. Ɛn jɛn ca wee nɛy dee kɔn tëë ca näk kɛ kui̱ latdädiɛn kɛ ruac Kuɔth. Nɛy dee kɔn ëë a bä näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Yahshua jɛn Mɛthia. Alo Yahshua, ŋäc yɛn ɛ cɔal kɛ yɛ Jesus walɛ. Nɛy ti ŋuan ŋäc in ca bä ŋa̱c ni mëë ca bä lat ɛ ji̱ Latin. Ji̱ Latin kɛ kɛn tribe tëë kua Roman Empire kua jɛ lɛ form. Ɛn jɛn a jɛ la wa kɛ thok Latin. Thok Latin jɛn Roman language, jɛn official language of the Roman Empire. Ɛn jɛn a jɛn thok kɛ ja gat Kuɔth ben cak ciöt kɛ jɛ. Ciöt mi thil meaning, ciöt i̱ cual i̱ Jesus mɛ thil meaning, thil ram mi cual kɛ Jesus bä kä ji̱ Latin ni wän. Kɛ ɣöö ciɛ ciöt mi te thi̱n wän. Ɛ mi nyuɔn kɛ ni jɛ cap känä. Thilɛ ram mi cual kɛ Jesus kä ji̱ Latin. Today mi liŋ i̱ Spanish speaking people cɔl kɛ rɔ Jesus, cɔl kɛ rɔ nɔ because cikɛ ruac in ca ben ŋi̱eec jɛ duel Kuɔth in ci kɛn ben ŋäth. But originally thilɛ ram mi cual kɛ nɔ kɛ ɣöö jɛn ciɛ thokdiɛn mi tekɛ meaning. Ɛ lɔ ruac ɛmɛ gɔaa wä bi ɛ liŋ ɛ gɔaa mi go̱o̱r ni ka̱n tëëkä. Ɛ lot ni jɛ go̱o̱r thuɔ̱k kä ɣöö gat Kuɔth cual kɛ jɛ di really. Go̱o̱r rɛ bi ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ cu pek kɛ ɣöö kä ma te ni diaal thi̱n ɛ duɔ̱ɔ̱p car di̱i̱t ɛ latkɛ Ɛ duɔ̱ɔ̱p ŋäcä mi ci nɛy diaal rɔ riap thi̱n i̱ jɛn ŋäc in thuɔ̱k ɛnɔ. Kä ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ken guut wa ni ben. Ba thuk kuäärä Kuɔth ba kɛ lat. Ɛn thuk kuäärä Kuɔth bikɛ yi̱k ja̱l kɛ thuɔ̱k, bikɛ na lat mi la thuɔ̱k rɛy ruac Kuɔth. Ciɛ mɛ ku kɔl ruac. Ɛ jɛn. Täämɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö di̱t i̱ kɛ gua̱a̱th guut i̱ wa ba bok ba lɛp. Kä ruac in te rɛy bɔk bä ca wee bɛ ŋuɔ̱t bä ɛ tɛ̱̈ɛ̱̈ mɛni gua̱a̱th guut i̱ wa kɛ kui̱ nɛɛni ti kɔn wä däkä bɛ ŋuɔ̱t ɛ la tɛ̱̈ɛ̱̈. Kɛ kui̱ nɛɛni ti wä kɛnɛ tin ca lar ɛ ɣöö i̱ ram i̱ li̱ŋ i̱ bi li̱eŋ ruac ɛmɔ bɛ jɛ nöŋ ka̱n. Bikɛ ti̱ti̱ bi kɛn kɛ liŋ. Ca wee nɛy ni pɛl pɛl. Nɛy ni pɛl pɛl bikɛ buay ni kɛ buay puɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ni kɔn i̱ ca naath bo̱th kä duɔ̱ɔ̱p cuŋni. Nɛy ti ca naath bo̱th kä ɣöö ba lät cuŋni ba kɛ la̱t. Kɛn bikɛ riaw cäni kɛ ciɛr ɛmani ca̱ŋ kɛl. Ala ɣöö nɛ pɛl la̱t kɛ wanɛ mɛ ciɛ pɛl ɣɔaa mɛ. Pɛl ɣɔaa mɛ mɛ la yal liak kɛ naath ɛ ŋak ŋäcɛ ti ŋuan. Pɛl la̱t gua̱nanɛ tuɔɔkɛ kɛ ɣöö mi luth Kuoth. Ca wee luth Kuɔth Nhial ɛ jɛ la tuk pɛl ɛmɔ. Pä lät jiäkni ɛ jɛ la ŋi̱ny ŋuan ɛmɔ. Mi ciɛ tok kä ɣöö bi ŋa̱a̱ri te thuaakɛ ti bikɛ päl kä ciɛ tok ɣöö bi Kuoth bi ɛ luɔth. Ci ku thia̱k kɛ pɛl in thuɔk ɛnɔ. Jɛn tukdu kɛ ɣöö bi ku pɛl ɛnɔ. Mi ci ku pɛl rɛy pɛl kä ɣöö ci luth Kuɔth ciɛ tok. Bi ti ca la rɛy Baibol ti bi thuɔ̱kdiɛn bi ɛ go̱r. Ti ŋa̱thkɛ ti naath bikɛ question kɛn diaal thilɛ mi bi päl. Nɛmɛ mɛ ŋa̱thkɛ mɛ ɛ thuɔ̱k puc jek jɛ nikä mëë kuacɛ tok ba ŋäth ɛnɛ. Mi ci ja̱l ɛmɔ ciɛ tok. Bi ŋäc ŋɔaani mi naŋ naath tëëk mi do̱raar bi ɛ jek mi wi̱i̱ jek ɛ duundu. Ɛ duundu ɛn ŋäc ŋɔaani mi naŋ naath tëëk mi do̱raar bi wi̱i̱ jek. Ciɛ bi jek kɛ kui̱ raardiɛn bi ɛ jek kɛ kui̱du. Ɛn ni mi ram mi ciɛ nhɔk ɣöö bia ja̱l ɛmɔ mat kɛɛl ram ɛ tekɛ luth kɛ Kuoth ɔ mɛ go̱o̱r thuɔ̱k Kuɔth ɔ mɛ go̱o̱r tɛ̈ɛ̈ni Baibol ɛmɔ. Ram mɔ ɛn jɛ ram ɛnan in cak yɛn go̱o̱r bia tëk mi do̱raar wä jɛ kɛɛl. Ɛ jɛn ɔ mi nan ca kɔn nyuɔth ɣöö ɛn Daniel bɛ cuɔ̱ɔ̱n ɛ wä jɛ kɛ gua̱a̱th guut i̱ ɣɔaa gua̱a̱th wä naar wä jiɛc li̱thi̱n. Ɛ jɛn ɔ ɛn gua̱a̱th wä naar wä jiɛc li̱thi̱n ca wä nɛy ti anä kɛ kui̱ ruac Kuɔth nɛy ti anä kɛ lat yɛn go̱o̱r Ya̱cɔ ɛ jɛn Messiah. Cä wä kä Israel. Israel up to today, majority of the population, including the government, cä jɛ ŋa̱th ɣöö ci Messiah cɛ ben. Kä tekɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ mi ci wee guic history ta̱a̱ i̱ nak kɛ kui̱ kä ɣöö bikɛ ji̱th pal ɛ ji̱ Rom. Ciɛ ta̱a̱ mi gɔaa kä guic kɛn pal la̱t kɛ ji̱ Rom ɛ pal kuth ni gueyni. Kɛ ɣöö kɛn i̱ mecni of all pagan things tin ca tɛth kä Jerusalem nɛn Jews kɛ kä ŋäc kɛn i̱ ɣöö ca lar cu rɔɔdu tɛth duɔ̱ɔ̱r. Kä ca ŋuak cu tɛth ni wi̱c kuak li jiök bia rɛy duɔ̱ɔ̱p ya ŋuak tɛth thi̱n. Kä kɛn rän ŋa̱c kɛ ŋuɔ̱t gua̱ndan. Kɛn a lar ciɛ jɛn duŋ mi jɛ Messiah ca dee wä pal kɛn duɔ̱ɔ̱p a jiääk ɛmɔ Messiah dan. Ɛ ram mi dee bä luäk ni Jews. Ɛ ram ɛmɛ kuak kɔn bä näk ɛ ciöt ɛmɛ ciɛ jɛn raan Jews. Tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ for many reasons. Ɛ Messiah bä ca dee wä cɔl inɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ cikɛ, okay, a lar cikɛ ji̱th cak ciöt. Kɛn Jews tin kɔn i̱ ci ŋäth ɛn ɣöö i̱ jɛn Messiah nɔ. Cɔl kɛn ɛ Yecu. Yecu ɛ jɛn ciöt i̱ ciöt kɛ Jews tin ci jɛ ŋäth ɣöö i̱ jɛn Messiah ram. Kɛ ɣöö cakɛ jiök ɣöö cia kuth gueyni cia bi cɔl ciötnikiɛn. Ɛ kɛn inɛmɛ ɛ kuth gueyni. Ci kɛn yo̱ cak ciöt ɛmɔ. Kɛ ciötdiɛn kɛ jɛ Yecu ci kɛn lot ni mi gɔaa kɛ jɛ. A walɛ ciöt kɔn Yecu ŋäc kɔn ɣöö dɔ̱ŋ nyɛ ŋua̱a̱dɛ ci nyɛ ŋua̱a̱dɛ. Ɛn jɛn ɔ ɛ ciöt mi abbreviation. Ɛ mi ŋäc thok Hebrew ca tok kɛ yot kɛ cin. Ala ɣöö jɛn a mi cuali Yimac, Yimac ism bi zikra. Meaning a ciöt ɛmɔ a jɛ piathkɛ kiɛ a jɛ kua dämaru. Rɛy cärä nath a lo̱w ca bi li nyɔk kɛ ti̱em. Ciöt ɛmɔ ca nyɔk kɛ ti̱em. Kä kɛ lät kɛnɛ la ɣöö ɛ duŋ lam kiɛ woc kɛn jɛ ɣöö a jɛ bath in ciöt jiääk ɛmɔ. Mëëdan ŋäc yɛn ɛ ta̱a̱ ŋi̱i̱c kɛ jaak cakɛ jiök ni yɛn cuarɛ ŋi̱i̱c kɛ ciöt ɛmɔ nyɔk. La ka dua̱ckɛ bo̱o̱th palä mëëdan bakɛ jiök cuarɛ na nyɔk ŋi̱i̱c ni kɛ ciöt ɛmɔ. Kɛn ɛ diɛ kɔn di ca näk kɛ latdiɛn kɛ ɣöö Ya̱cɔa a jɛn Messiah. Kɛ kɛ lat kɛ ti bikɛ rɔ nyɔk kɛ jiɛc li̱th. Täämɛ ca group dɔ̱diɛn bi nyɔk kɛ lat bä i̱ kɛn ɛ dee ca lɛ bä näk kɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö bikɛ ley pal kiɛ cätdɛ kiɛ ba biɛl ɛ la nhiam ka̱a̱ndɛ. Ɛn täämɛ rɛy history kɛ li̱w thil nɛy diaal ni näk kɛ kui̱ kɛ ɣöö i̱ lo̱k kɛ ɣöö tëë mi ba la nhiam ka̱a̱ndiɛn kiɛ tetdiɛn. Kɛ ɣöö in all the history in the past thilɛ nɛy di ca kɔn pen kök i̱ kɛ ɣöö mɔ thilɛ nɛmɛ nhiam ka̱a̱ndu kiɛ thilɛ nɛmɛ tetdädu. Nɛmɛ ɛ jɛn final showdown kä gua̱n jiäkni. Mi nyuuthni ɣöö di ni̱n ti te nhiamdan ti. Kɛ ni̱n ti bi kɔn rom kɛ ɣöö ba na näk. Ci Baibol ɛ nyoth ɛ jɔɔc ɛ ɣöö ba na näk kɛ kui̱ kä ɣöö lo̱k kɛn ɣöö ba nɔmɔ la nhiam ka̱n in kiɛ tetdiɛn. Ma kualɛ cɔl i̱ mark of the beast kiɛ bilɛ. Ala ɣöö kɛn ta̱a̱ mi te kɔn thi̱n ba kɔn la̱t ni naath ɣöö ley ɛŋu. Ley ɛŋu kä ce̱t lɛ̈ɛ̈ ɛŋu kä ley pa̱r raar piny in kun a lɛ jakä pal kɛ ce̱t lɛ̈ɛ̈ ɛŋu jɛn. Ɛn kɛn diɔ̱k ti̱ti̱ bakɛ la̱t naath plus nyaŋ in dan kual luaŋdɛ lɛ la̱a̱dɛ kɛn diɔ̱k ti̱ti̱. Ɛn jɛn bakɛ la̱t lɔɔc naath bikɛ ro̱ŋ. And then yɔ wä na wä cop kä time kä ɣöö kuan a la force kä ɣöö mi ci nɛmɛ bi nhɔk i̱ ba inäk. Bi nɛy ni kɔn ya thuɔ̱k ŋa̱c bikɛ yo̱ tekɛ courage kä ɣöö ci kɛn a bi nhɔk a puc. Amäni ɣöö bakɛ näk. Cäŋ ba ilɛ näk kä ci mi naan in ci ŋa̱c ciɛ ŋa̱c ɛ gɔaa i̱ ro̱ŋ bi yo̱ li̱em ni jiec naath li̱th. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bɛ yo̱ tuɔɔk ala ɣöö nyuɔ̱ɔ̱n ŋäc ciɛŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ la̱t kɛ naath ɛ jiäk. Kä bɛ yua̱t tɛth lɔaac bɛ ko̱o̱p bi kuäär Kuɔth bä bɛ yo̱ ben. Ɛ jɛɛn ɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ amädä ɣɔn nɛ ɣöö bi tekɛ ŋäc kɛ kɛn ti̱ti̱ ɛ kɛn ni a too late kɛ gua̱a̱m ya beni. Ɛ ruac ɛ liŋ yɛn ɛmɛ ca bi lat kɛn lat ɛmɛ. Bɛ buɔ̱m ɛ tetdɛ ɣöö bi nyɔk ɛ li̱eŋ ɛ thuk kuäärä Kuɔth. At this moment lat kɛ thuk kuäärä Kuɔth kɛn nɛy ti kɔn cikɛ ŋäth. Wakä buɔ̱ny ni yiëër kɛ ciötdɛ ci Kuoth ɛ ŋun ro̱l nhial. Ɛ jɛɛn. Mi ruac kɔn jɔ ri̱t nath dueeri kɛnɛ ŋa̱th. Banɛ wä kä Mak. Ɛ Mak cio̱k kä 16, bäth in 15diɛn ɛ wä kä 16. Ca riet ɛmɛ lar, ca lar inɛ. Kä cuɛ kɛ jiök i̱ wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Kä lat ɛ thuk Kuɔth ti gɔw nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ram ɛ ŋääth kɛ mɔ kä ca lak bɛ kään. Kɛ ram ɛ cikɛ bi ŋääth ɔ ba jɛ duec. Ɛ jɛn ɔ. Nɛmɛ ruac ɛ ci kuäär ɛ ba̱ny piny, cɛ ba̱ny jaak, mäni nɛy diaal tin wakä mi riet kärɔ̱. Ɛ ɣöö wiaa rɛy ɣɔaa. Wiaa rɛy ɣɔaa, wiaa latdɛ na thuk Kuɔth ti gɔw. Latdɛ na kuäär malä min bi ben. Latdɛ na luaŋdun tɔ bëë tɔ. Latdɛ na ɣöö kumɛ Kuɔth ɛ bëë ni Mɛthia bɛ luny jɔk. Bɛ ben kä bɛ nɛy in tëk kɛnɛ nɛy tin ci li̱w bɛ kɛ bɛ ruac. Latdɛ jɛ naath. Latdɛ naath ɣöö kärɔ̱ ri̱t jiäkni. Latdɛ naath ɣöö bi tëëkɛ ti gɔw ti ba ben cuɔl nɛy tin kɔn in ca rɔ ri̱t dueerikiɛn kɛ tëk mi do̱raar. Ɛ jɛn ɔ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ram ɛ wä kɛ ŋäthä kɛ riet ti̱ti̱. Mi wi̱i̱ kɛ ŋäthä ɣöö ɛn ti ca lat ti. Kɛ ti gɔw ɛ puc. Kä bi com näk kä ɣöö ba ji̱ wä buɔ̱ny ni yiëër. Ca wä ji̱n puɔ̱nydu bi kään. Mi latkɛ ti̱ti̱ tämɛ, latkɛ kɛ kɛ ɣöö dee kɔn kɛ ŋäth. Mi ci kɔn kɛ ŋäth kä ca kɔn wä buɔ̱ny ni yiëër, ca kɔn lak, banɛ kään. Nɛmɛ ɛ jɛn assurance in ca ka̱m kɔn. Ɛ jɛn assurance in ca ka̱m kɔn, a ɣöö cuɛ kɛ jiök, wiaa rɛy ɣɔaa kɛɛliw. Kä latdɛ thuk Kuɔth ti gɔw nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ram ɛ ŋääth kɛ mɔ, kä ca lak, bɛ kään. Kɛ ram ɛ cikɛ bi ŋäth ɔ, ba jɛ duec. Lɔ riet ti̱ti̱ mɛ latkɛ kä mɛ, latkɛ kɛ kɛ ɣöö dee kɔn kɛ ŋäth. Latkɛ kɛ kɛ ɣöö dee kɔn kɛ ŋäth, mi wä kɔn kɛ wä ŋäth. Kä ci ŋäth ɛmɔ cɛ kɔn cuɔ̱m ni kä ɣöö ba kɔn wä lak ni yiëër. Banɛ kään. Kä mi ci kɔn kɛ bi ŋäth, ɛ duec. Ba kɔn duec. Kɛ kui̱c ɛmɔ min ŋot lɛr kä ɣöö kɛn guut ɣɔaa, ɛ kɛn ni ben. Wanɛ jɛ kä ɣöö banɛ riet ti̱ti̱, banɛ kɛ ciɛ. Tëëkɛ mi ca lar kä Galatia. Ɛ Galatia cio̱k kä 3. Ala ɣöö ji̱n määtdä, li̱eŋ ruac no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Li̱eŋ ruac no̱o̱ŋ ɛ ka̱n. Cu ŋa̱thdu, cu jɛ leth kä raan. Cu jɛ leth kä raan, whether ram mi di̱i̱t, ram mi tɔt, ram mi bök dhök dhök, ram mi ciw ciw. No. Cu ŋa̱thdu leth kä raan. Ŋa̱thdu leth ni ɛ kä riet ti̱ti̱, riet ti ca kulɛ lar kɔn ti, i̱ ba wä lat wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w kɛ kui̱ nɛn i̱ röl i̱ diaal ram ɛ wä ŋäth kä ca lak bɛ kään. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö gua̱n jiäkni cɛ ruac gua̱ndan cɛ moc kɛ ŋi̱eec ti ŋuan. Ɛ jɛn kualɛ wee i̱ bi göök ka̱a̱cni ti ŋuan bikɛ rɔ jiɛc. Nɛy ti ŋi̱eec kɛ ni kac ti ca ŋi̱i̱c ni thuɔ̱k bikɛ rɔ jiɛc kä bikɛ nɛy ti ŋuan bi kɛn kɛ bath jɔɔr. Tɛmɛ te kɔn kɛ run ti ŋuan tëëkɛ dup ŋäthä ti ŋuan ni ci ben kä kɔn. Ni kä Catholic kä kualɛ cɔl i̱ man dööri ɛmäni lueek diaal i̱ däk rɛydan. Tɛmɛ ci ram rɔɔdɛ moc kɛ luaadɛ mi cuŋ thi̱n. Ɛ jɛn ɔ. Lakin ɛ ɣöö ɛ ti luaak ɛmɔ cäŋ kuc jɛ depend. Cäŋ kuc jɛ lat ɛ jɛn gua̱a̱th ɛn ta̱a̱ thi̱n bä cuɔ̱ŋ thi̱n ɛn ɛmɛ. Kä ci bi ben kään run bi gɔɔyda ŋuk kɛ ji̱. Bi gɔɔyda ŋuk kɛ ji̱. Ala ɣöö ta̱a̱ kɛɛl mi te na kɛɛl. Ɛn ɛ mɛɛdɛ. La jek jɛn te lɔc nan jek yɛn ɛ kɛɛl is okay. But wä na thiäŋ kuäärä Kuɔth. Ciɛ mi lat kɛ ɣöö kɔn kɛɛl. Ci na rɔ thac kɛɛl. Go̱o̱rɛ ni ji̱n kä ruaadu. Decision ni mi bɛ ka̱n. Ɛ ni yɛn ɛ thuɔ̱k yɛn da̱rä. Ala ɣöö ji̱n go̱o̱r thuɔ̱k. Go̱o̱r thuɔ̱k kä ba duundu. Cu ŋa̱th cu leth kä bi nɛ jal kɛɛl kɔn ɛ ŋaŋ ni tɛth lɔcda kɛɛl. Ala ɣöö cäŋ cuɔm kɛ ji̱ raan jiök kɛ ji̱ a bɛ gɔaa kɛ ji̱ thilɛ riɛk mi bi jek nɛmɛ gɔaa wä ni kɔn jɛn duɔ̱ɔ̱pdan thɔɔl. Kä cia bi wä kään run ɛŋu bi wä gɔaa kɛ jɛ mɔ? Ɛ jɛn gɔaa ɣöö ji̱n kɛn ti lat kɛ ti wanɛ mɛ. Ciɛk Baibol. Kɛn i̱ Baibol bi ɛ go̱r ɣöö bi tekɛ cuɔp lɔaac. Ala ji̱n. A cieŋ ni mɛ latdä kɛ kɛn ti ti̱i̱n tämɛ. Nɛ kuac la jiök ɛ la bi jɛ kä puk ɛmɛ. Ɛ ɣöö yɛn pua̱nykun bä. Biakɛ lɛ wä go̱r yɛn. Biakɛ lɛ wä ciɛk ni kɛ kɛn gua̱thkiɛn kiɛ ciɛ kɛn. Kä Galatia ciök kä 3 kɛ nhiam bäth 16. Ca wee, bäth 9 kɛnɛ bäth 16. Ca wee nɔ kɛnɛ i̱ tin ŋa̱th ca kɛ poth kɛɛl kɛ Abraham ëë ci ŋa̱th. Mi naan cia liŋ ɣöö wiaa latdɛ thuk Kuɔth ti gɔw. Latdɛ kɛn i̱ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ram ɛ ŋäth kɛ mɔ kä ca lak bɛ kään. Ram ɛ cikɛ bi ŋäth ɔ ba jɛ duec. Täämɛ ca wee nɔ kɛnɛ i̱ tin ŋa̱th. Nɛy tin wa rieet ti ti ŋäth. Ba kɛ poth kɛɛl kɛ Abraham ëë ci ŋa̱th. Mi ci rieet ɛ ti cikɛ ŋäth, ba ji̱ poth kɛɛl kɛ Abraham ëë ci ŋa̱th. Kɛ ŋa̱th, Abraham ca jiök i̱ jiɛc rɔ ro̱o̱lu kɛ watku. Beny ni ro̱o̱lu piny. Cuɛ jiɛɛn ni kä mi cɔal i̱ Ur, ni kä Mesopotamia. Cuɛ ben kä Canaan. Ca jiök i̱ ci bi loc ro̱o̱l cieŋ guuri. Ji̱n bi ja̱l ɛ mun ɛmɛ, amäni mi cä promise ni diaal yɛ la̱r ji̱ cä kɛ thiäŋ. Kɛ ɣöö mun ɛmɛ mɛ bi ben jälɛ, bä ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuɛ̈ɛ̈du. Bä ka̱m yɛ la duundun mi mäni cäŋ kɛl. Ɛn ŋa̱th ɛmɔ cuɛ tekɛ Abraham kɛ pek tëëkädɛ kɛɛliw. Ka̱n ɛ ka̱m wec. Cuɛ liɛp ɛ wec in ci Kuoth ɛ car kä jɛ tɛth. Ɛn ŋa̱th ɛmɔ ëë ci Abraham ci li̱w thi̱n. Ɛ jɛn kua lar ɔ kɛn i̱ diaal i̱ bi ŋa̱th tɔ ba ruaacni Kuɔth ŋäth ce̱tkɛ Abraham tɔ. Kɛn i̱ bakɛ poth kɛɛl kɛ Abraham ëë ci ŋa̱th. Abraham ɛ gua̱n ŋa̱thä. Mi ci Kuoth cɛ rɔɔdɛ yac ɛ cɔal kɛ jɛn i̱ Kuoth Abraham, Kuoth Isaac, Kuoth Jacob. Kɛ ɣöö kä Hebrew, bä luny gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö nhɔakä jɛ ɣöö ɛn duŋ Abraham ca wä nyuɔ̱th kɔnɛ. Ɛ dee kɔn ɛ ŋa̱c. Kä Hebrew ciök ɛ 11. Hebrew ciök ɛ 11, kuɛ la bäth 8, dee kɔn naŋ ɛ bäth 13. Ca wee kɛ ŋa̱th, cu Abraham ruac Kuɔth liŋ mëë ca cɔl i̱ bɛ wä raar ciëëndɛ. Wëë gua̱a̱th mi ba ka̱m jɛ. Kä cuɛ jiɛɛn ɛ kui̱c ɛ gua̱a̱th in wëë thi̱n. Kɛ ŋa̱th cuɛ cieŋ rɛy rööl ëë ca lar i̱ ba ka̱m jɛ kɛ gua̱a̱th mi tɔt. Ce̱tkɛ juɔ̱r. Cieŋɛ ni rɛy kɛmɛni, cieŋɛ kɛ Isaac kɛnɛ Jacob. Tëë ci ben kɔɔr, kä cu mëë ci Kuoth ɛ lar kɛ nyuak. Ala mëë ca lar Abraham, ca bɛ lar Isaac bä, kä ca bɛ lar Jacob. Ala wee ci kɛn ɛ nyuak. Mëë ca lar kɛ ɣöödi, ca kɛ jiök mun mëë cuarɛ jiɛn thi̱n. Promise la liŋ yɛn ɛ tëë promise ti ca lat gua̱ndɔɔŋnikɔn. Rɛy ŋäthä. Ca kɛ jiök cuarɛ jiɛn mun ɛmɛ. Ca Abraham jiök mun ɛmɛ ti thi̱n. Bä ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuɛ̈ɛ̈du, ala duundun mi mäni cäŋ kɛl. Kä ɣän bä kuɛ̈ɛ̈du rep bɛ cien kɛ ciɛr nhial. Kä döör diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bakɛ poth kɛ kuɛ̈ɛ̈du. Ɛn jɛn. Ruac ɛmɔ bä, ca bɛ la̱r Isaac mi la gat Abraham. Ca jiök i̱ cu jiɛn, mun ɛmɛ ti thi̱n bä ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuɛ̈ɛ̈du. Kɛn bä kuɛ̈ɛ̈du rep bɛ cien kɛ liɛt tɔk baar. Kä döör diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bakɛ poth kɛ kuɛ̈ɛ̈du. Ɛ ruac ɛmɔ ca bɛ la̱r Jacob, mi kualɛ cɔl Israel. Ɛ jɛn kualɛ wee kɛn ɛ ti̱ti̱, kɛ ŋa̱th cukɛ ben cieŋ kɛn ni rɛy kɛmɛ ni cien kɛ rööl. Ca wee wanɛ mɛ cu Abraham lim ni wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth. Abraham liipɛ wec in ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth ni jɛn. Ɛ jɛn. Kɛ ŋa̱th cu Abraham puɔ̱ny ni luaŋ jek ɛn ɣöö bɛ gat dieth ɛ cäŋ ni mëë cɛ dɔ̱ŋ kä Sara ɛ rol kɛ ɣöö ŋääth jɛ ɛn ɣöö bi Kuoth min jɛ lat tit. Kɛ kui̱c ɛmɔ Abraham cien kɛ ram mi ci li̱w cua dap gaat ŋuan ni cien kɛ kuɛli nhial kɛnɛ liɛt thɔk baar ti ca dee lo̱ŋ ɛ kui̱n. Cu nɛy diaal ti ti li̱w rɛy ŋäthä kä ken kɛ mëë ca lar jek. Kɛ cukɛ kɛ nɛn anan kä cu lo̱ckiɛn tɛɛth. Cukɛ jɛ nyoth ɛn ɣöö kɛ rööl kä kɛ ja̱a̱l wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn. Ala ɣöö gua̱a̱th ɛmɛ ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛ ŋa̱th ëëdan ëë tekɛ Abraham. Ŋa̱th ëë tekɛ Abraham, kä tekɛ Isaac, kä tekɛ Jacob. Ca kɛ promise ɛ Kuoth ɣöö liɛpɛ ɣä, ɣän bä yɛ nöŋ wec. Wec mi ci car ɛ ɣän, ɣän Kuoth puɔ̱nydä kä cä tɛth, bä nöŋ yɛ. Ɛ jɛn ɔ. Ca wee kɛn i̱ diaal ti cukɛ li̱w rɛy ŋäthä. Cukɛ li̱w ɛ ŋäth kɛnɛ ɣöö bi Kuoth mɛ cɛ latdɛ, bɛ dhiëli kɛ mi thiäŋ ɛ jɛ. Kä, but ken kɛn wec jek. Wec in ci Kuoth ɛ car kä yɛ tɛth in cɛ jiökni kɛ bä nöŋ yɛ. Ken kɛn ɛ jek. Kuaykiɛn diaal bä cikɛ ben kɔɔr, ken kɛn ɛ jek. Ɛ ruac ɛmɛ ɛ bä, mi ci wä kä bäth 38 ca duɔɔr lat kɛ kui̱ göökni diaal. Kɛ ca wee ɛŋu mi bä lat thilɛ gua̱a̱p ruac kɛ ɣä kɛ kui̱ Samson, kɛ Yɛpta, kɛ David, kɛ Samuel. Mäni göök diaal. Nath Barakani kɛ Gideoni. Nɛy ti ŋa̱ckɛ rɛy Baibol kɛ lätkiɛn in buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Nɛy diaal ti̱ti̱ cikɛ li̱w kɛnɛ muun. Kɛnɛ muun liɛpkɛ jiɛc nath dhi̱th. Ca wee nɛy diaal ti̱ti̱ i̱ ken kɛ mëë ca lar jek. Cukɛ nɛn i̱ kɛk ɛ nan kɛ ŋa̱th. Ala ŋa̱th nyuth ji̱ mi bi ben. Ɛ jɛn ca wä kɛn ɛ ti̱ti̱ diaal ŋa̱ckɛ kɛ kɛ ŋa̱thdiɛn. Duŋni ɣöö thilɛ ram mi ci min ca lat jek kä kɛ. Kɛ ɣöö ci Kuoth duɔ̱ɔ̱r mi gɔaa ni jɛn car ɛn ɣöö cakɛ dee jakä gɔw ɛ thil diw ɛ ci kɔn te thi̱n. Alɛ ɣöö Kuoth cɛ rialikä ɣöö kɛn ji̱ ŋäthä diaal bakɛ wä jakä gɔw kɛɛl. Ca bi wee Abraham ni ka̱n ku enjoy ni tämɛ kɔn ni ti mi wä kɔn rɔ com banɛ wä kä enjoyment ci Abraham. No. Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob kɛ göök diaal na David ni na Samuel ni kɛn diaal cikɛ li̱w. Kä thilɛ ram mi ci mëë ci Kuoth ɛ lar jek. All the promises. Ŋot kɛ tekɛ ni gua̱thnikiɛn. But cikɛ li̱w rɛy ŋäthä jɛn ɛ kual wee inɛy tin ca ti gɔw la̱t bikɛ rɔ jiac tëëkä mi do̱raar kɛ kɛn in ya ti gɔw la̱t in ti̱ti̱. Kä jɛn ku yɛn ɛ liŋ ɔ Abraham li̱i̱pɛ ni wec in ci Kuoth ɛ car kä yɛ tɛth. Wec in ci Kuoth ɛ car kä yɛ tɛth jɛn wec in lat Mɛthia jɛ ɣöö te rɛy cieŋ gua̱a̱r kɛ duel ti ŋuan. Mi wa̱a̱ ɣɔ̱ ben ɛ bä yɛ ben ka̱n ɛ lä nɛɛkä kɛ ɣöö bia wä te thi̱n. But kɛn duel ti ŋuan in ca la̱t tɔ kɛ duel Abraham. Kɛnɛ kuaykɛ. Ɛn täämɛ kä Ibru ciök 13 kɛ la bäth 14. Ca wee kɛ ɣöö ɛn wanɛ mɛ thilɛ kɔn wec mi bi te thi̱n ciaŋ. Görnɛ ni wec in bi ben. Ɛ la wec bi ben. Ɛ wa thilɛ kɔn wec mi bi te thi̱n ciaŋ, cieŋ kɔn ɛ täämɛ kɛ ŋa̱th. Ciɛ ɣöö banɛ cu cieŋ rɛy kä ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö puɔ̱ny gua̱ndɔɔŋdan ɛn ku kɔn lɛ ciök lɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy ŋäthä. Ca wee cieŋ ɛn rɛy kɛmɛni. Cɛni kɛ Isaac, cɛni kɛ Jacob, nɛy ti ciaŋ ɛn rɛy kɛmɛni ni la ɣööth. Thilɛ mi thuɔ̱k ci raan ɛ ku jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi dee ku lar cɛ promise cɛ jek. Ca kɔn jiök kä Lat Ja̱a̱ŋ ciök kä 7 kuɛ la bäth in dhiecdiɛn ci Stephen cɛ ruac gua̱a̱th ɛ ba kulɛ bök kɛ pääm thi̱n. Cɛ wee ɛ gua̱ndɔɔŋdan Abraham ɛ ca cɔl kä Mesopotamia cuɛ ben cua nööni ɛ mun ɛmɛ. Kä cu Kuoth ɛ yac ɣöö mun ɛmɛ bä ka̱m ji̱ yɛn ɛ kuɛ̈ɛ̈du. Cäŋ ni mëë ci Kuoth ɛ yac ji̱ nɔ bɛ ka̱m ji̱ kɛn ɛ kuɛ̈ɛ̈dɛ la duuniɛn mi mäni cäŋ kɛl. Ca wee cäŋ ɛ ni käth cio̱kä. Käth cio̱kä. Kanɛ ka̱m jɛ. Kä ŋot ɛ cuɛ promise ɣöö bä ka̱m ji̱. Cu Abraham ɛ ŋäth ɣöö bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi Kuoth bɛ ka̱m mun ɛmɔ. Ɛn täämɛ ca wee ji̱n mi wi̱i̱ wä ŋa̱th. Ba ji̱ poth kɛɛl kɛ Abraham ɛ dan ɛ ci ŋa̱th. Mi wä wec Abraham mi wä ben. Kɛ ɣöö Abraham li̱i̱pɛ ni wec in ci Kuoth ɛ car kä jɛ tɛth. Cäŋ ba nööŋ ni wec. Ɛn jɛn cäŋ nan in bi luɔt ŋäthädu kɛɛl kɛ Abraham bɛ yo̱ jɔɔc. Amäni göök diaal tëë ci li̱w rɛy ŋäthä. Ruac ɛmɛ bä ti riɛ jek bä. Ɛn kui̱ wec kɛ kui̱ Abraham kɛnɛ göök. Di riɛ jek kä Luk ciök 13 kuɛ la bäth 48. Wäkɛ 49. Ca wee bɛ tekɛ wiee kɛnɛ muɔ̱th lɛc. Mi wä yɛn Abraham kɛnɛ Isaac kɛ Jacob kɛnɛ göök diaal wä nɛn cieŋ kuäärä Kuɔth. Kä ca pua̱nykun yuɔr raar. Bɛ tekɛ wiee kɛnɛ muɔ̱th lɛc mi wä yɛn Abraham kɛ Isaac kɛnɛ Jacob kɛnɛ göök diaal wä nɛn cieŋ kuäärä Kuɔth kä ca pua̱nykun yuɔr raar. Kä bi naath ben kui̱ käny ca̱ŋ kɛnɛ kuɔny ca̱ŋ kɛ kui̱ cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa kɛ bikɛ mi̱th cieŋ kuäärä Kuɔth. Cieŋ ɛnan wä ben kɛ cieŋ kuäärä Kuɔth, cieŋ wä ben kɛ Jerusalem. Ba bɛ la̱th wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ba naath thuɔ̱k raar thi̱n. Ba naath tin kɔn tin ken ŋa̱th ba kɛ jiök wuɔcɛ rɔ. Jɛn ku yɛn la liŋ la Mɛthia ca lat ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ba yuɔr raar rɛy muɔ̱th ɛn wi̱ni bɛ tekɛ lul kɛnɛ muɔ̱th lɛc. Ɛ rɛy muɔ̱th wi̱i̱ naath thi̱n ɛ raar Jerusalem. Wec in gɔaa in ca la̱t kɛ daap. Nɛy tin bi wä rɛydɛ. Kɛ kɛn liŋ yɛn kɛ ti Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob kɛ göök diaal. Amäni nɛy tin kɔn bi ben cam ɣɔaa kɛnɛ cuec ɣɔaa. Ɛ nɛy tin bi ben cam ɣɔaa kɛ cuec ɣɔaa, kɛ nhiam ɣɔaa kɛnɛ jɔk ɣɔaa kiɛ kuɔny ca̱ŋ amäni käny ca̱ŋ. Ca wee kɛ nɛy tin kɔn ca poth kɛɛl kɛ Abraham ɛ ci ŋa̱th. A jɛn kua kɔl jiök mi ci kɔn ku loc kä Galatia nan. Ciök kä 3 kuɛ la bäth 9. Ca wee nɔ kɛ nɛy tin ŋa̱th ca kɛ poth kɛɛl kɛ Abraham ɛ ci ŋa̱th. Ala ji̱n mi wi̱i̱ ruaacni ti ri ŋäth ɛ ɣöö kɛ thuɔ̱ɔ̱k. Kä bi ŋa̱th ɛmɔ bɛ ji̱ jakä ɣöö wa ji̱ lak ni yiër. Kä bi rɔ cu rialikä kɛ ɣöö ci bi pak rɛy promise ni te ca lar. Ca wee jɛn ŋa̱th ëëdan ɛ ku Abraham lɛ pär ro̱o̱liɛn. Ɛ jɛn ŋa̱th ëëdan ɛ ku Abraham lɛ cäŋ ni rɛy kɛm ni kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäth jɛ ti ci Kuoth kɛ lat ti. Bikɛ dhiel i̱ ben ala gua̱a̱rdiɛn. Cuɛ li̱w rɛy ŋäth ɛnɔ. Tɛmɛ mäni ji̱n bä mi ci tɛth nhiɛɛr rɛy ŋäth ɛnɛmɛ kiɛ ci ben wec ku ŋa̱ŋ ni kɔn tëëkä. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ last generation bɛ yo̱o̱ gɔaa kɛ ji̱ bä. Mi ci wä kä bäth 16. Ca wee täämɛ ca ruac lät Abraham. Kä ca la̱t kuɛ̈ɛ̈dɛ. Ka̱n ɛ la̱r kɛnɛ kuaykɛ ce̱tkɛ nɛy ti ŋuan kä duundɛ ɣöö cɛ la̱r kɛ kui̱ ram kɛl mi la Mɛthia kɛnɛ kuɛ̈ɛ̈du. Ala ruac ɛmɛ mɛ la̱t kɛ mɛ i̱ ca ruac la̱r Abraham. A jɛn promise. Ala promise kɛ thoŋ Nuäärä. Promise dee raan ŋu? Promise mi ci raan cɛ rɔɔdɛ yac i̱ bɛ i̱ lät kä duɔ̱ɔ̱r. A jɛn la promise. Mi ci rɔɔdu yac ɣöö ɣän bi lät kä duɔ̱ɔ̱r bä nɛmɛ ba la̱t inɛnɛ. A jɛn la promise. An täämɛ mɛ ca lar wanɛ mɛ i̱ ca ruac ya̱c Abraham kiɛ ca ruac lat Abraham kɛnɛ kuɛɛdɛ mɛ. Mi ciɛ kuɛn ɛ thok li̱th i̱ ca wä now to Abraham and his seed were the promises made. Abraham and his seed ca kɛ promise ɛ Kuoth. Kɛ ci Kuoth Abraham jiök ji̱n yɛn ɛ kuɛɛdu. Mun ɛ ti tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Bä ka̱m ji̱ ala duundun mi mäni cäŋ kɛl. A tookɛ ni kiir Egypt, a wä ni kiir Euphrates. Kiir Euphrates jɛn ɛ kä Mesopotamia, kä Iraq. Kiir Egypt, ŋäc kɔn jɛn Egypt jɛn Nile nɛmɛ. A jɛn, ɛn kam yiër da̱rä wä ti tëëk wi̱i̱ ti ŋuan. Ɛ nyɛn mun mɛ ci gua̱ndan ɛ promise ɔ bɛ ka̱m Abraham kɛnɛ kuɛ̈ɛ̈dɛ. Kɛ ɣöö rɛy ɛ nɛy ti ŋuan la kuɛn kɛ Bible ba wee Abraham kɛnɛ kuaykɛ. Ca kɔn bi jiök ni ɣöö ciɛ kɛnɛ kuaykɛ, ɛ kɛnɛ kuɛ̈ɛ̈dɛ. Ka̱n kuɛ̈ɛ̈ ɛ latkɛ, ɛ Messiah. Ɛ Messiah. Ɛ luɔt kä mi latkɛ jɛ mɔ i̱ kuɛ̈ɛ̈dɛ mɔ. Ɛ ɣöö ca jiök, gaat ku ji̱n Abraham, bikɛ ben kɛ jɛn kuɛ̈ɛ̈ mɔ. Ala ɣöö kuɛ̈ɛ̈ mɔ ɛ latkɛ ɛ Messiah. Kɛ ɣöö mi kɛ kuay riäŋ, mi kɛ gaat riäŋ, ci kɔn dee lät thi̱n rɛy ŋäthä nɛmɛ. Ɛ ɣöö kɛ gaat ŋäthä, kä gaat ŋäthä diaal bikɛ ben kɛ Messiah mi la kuɛ̈ɛ̈ Abraham. Mi ci wä kä bäth 26, ta̱a̱ nan wä kɛ na rɛy mi na ku la kuay Abraham kɛ jɛ. Ɛ wä kä bäth 29 kä Galatia ciök 3 ɛmɛ, jɛ nɛn. Ca wä kɛ ɣöö rɛy Messiah Yecu yɛn diaal lapɛ gaat Kuɔth kɛ ŋa̱th. Ca yɛ lak kɛ matdun kɛ Messiah, cia rɔ kum kɛ Messiah. Cia cu thil raan Jews kiɛ Greece. Cɛ thil kuany kiɛ ram mi lɔr. Cɛ thil wut kiɛ ciek. Kɛ ɣöö yɛn diaal lapɛ kɛl rɛy Messiah Yecu. Kä mi lapɛ nɛ Messiah, lapɛ kuay Abraham. Bi yɛn min ca lar ɛ Kuoth jek. Ala ɣöö duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn. Duɔ̱ɔ̱r jɛ nɛn inɛ. Ca wee mi ca yɛ lak kɛ ciöt Yecu Messiah. Mi ca yɛ lak kɛ ciötdɛ. Yɛn ca yɛ kum kɛ jɛ. Nɛy diaal ya lak kɛ ciöt Messiah, ni kä nɛy dee kɔn ɛ tuɔɔk kɛ lak ni jɔk. Amäni kɔn ni kɔn bi lak ɛmɛ ben guɔ̱ɔ̱r kɛ ni̱n guut i̱ waak. Ɛn ram mi ca lak kɛ ciöt Yecu Messiah. Kɛ ɣöö jɛn cɛ ruac ɛmɛ cɛ ŋäth. Ci Baibol ɛ lar ɛn ram mɔ cɛ rɔ kum kɛ Messiah. Ci lɛ ŋuɔ̱n ni jɛn kɛ jɔc, jɔc ni Messiah. Waŋ gua̱ndan ɛn ram mi ci wä yiëër kɛ ŋa̱thdɛ kä ca wä lak kɛ ciöt Messiah. Ciöt dee ŋun ni Kuoth ni rööl nhial ɛ ɣöö ɛn ciöt in ba cɔl jɛ jɛn ɛn. Mi ca ji̱ lak kɛ jɛ, ca wee ji̱n ci rɔɔdu kum kɛ Messiah. Kä mi ci rɔɔdu kum kɛ Messiah, ca wee cɛ cu thil dääk, cɛ thil ɣöö ram ɛ Jews, ram ɛ Gentile. Cɛ thil ɣöö raan Jews kiɛ jɔr. Kɛ ɣöö ɛ nɛy ni lak kɛ ciöt Messiah, ca lak ni jur kärɔ̱. Lak kɛ nɛy diaal amäni Jews. Kɛ ɣöö kuay Abraham tin ca lar, cikɛ gaat riäŋ kɛ gaat yieekä. Mi luni ɣöö mi tëëkɛ gat mi ci Abraham a dap, ciɛ mëë cɛ Ismail dap, ciɛ mëë cɛ kɛ nɛy diaal in näk rɛy dɔaar cɛ kɛ dap. Kɛ nɛy diaal ti ca dap ɛ Abraham kɛ riɛm. Cikɛ kɛn la gaat, ti la gaat promise tɔ. Gaat promise, kɛ gaat kɔn ya dap la gaat yieekä. Gaat tin bä kɛ ŋa̱th. Ɛ jɛn. Ɛn täämɛ ca kɔn jiök nɛy diaal ya lak kɛ Messiah, kɛ kɛ la kuay Abraham tɔ. Mi luni ɣöö kua jɔr mi a ilak kɛ ciöt Messiah, ca ji̱ consider ɣöö cia gat kɛɛl kä gaat Abraham. Kɛ ɣöö ji̱n ci ŋa̱th kɛ ŋa̱th ɛ ŋa̱th kɛ Abraham, kä ji̱n ci rɔɔdu kum kɛ kuɛ Abraham ɛ kualɛ promise i̱ bi mun ɛmɛ bi ɛ ka̱n. Kä ca kɛ promise ɣöö tëëkɛ wec mi di̱i̱t ni ba ka̱m yɛ mi ci Kuoth ɛ car kä cɛ tɛth. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi wä kɛ naath rɛy kään ɛnɔ. Bi ci wä kä Lat Jaakni, Lat Jaakni kuɛ la ciök 4, ɛ kɔn ɛ tuɔk kä bäth 11, ɛ wä kä bäth 12. Tëëkɛ riet mi ca lar gua̱a̱th ëëdan ëë mëë ci jaak ca ram mi dueeny ca ji̱ jiɛc kɛ ciöt Yecu Messiah. Bɛ lar ciöt Yecu kɛ ɣöö jɛn ciöt ëëdan ëë lät kɛ jaak. Ɛ jɛn. Mëë ca kɛ cɔl ɛ bööth palä kä ca kɛ ben thiec ɛ ɣöö yɛn ni ɛŋu cia lät kä ram mëë jak yɛn ɛ kɛ jaak gɔaa di bia lat ɛ jɛ lɔcda. Ci Peter cɛ ruac lat. Ruac ëë cɛ lat, mi ciɛ tok kä bäth 10. Cɛ wee ŋa̱cä yɛ yɛn diaal, yɛn ji̱ Israel diaal, ɛn ɣöö wut ɛ cuŋ nhiamdun ɛ. Ca ji̱ jakä gɔaa kɛ ciöt Yecu Messiah raan Nazareth. Mëë cia pua̱t jiaath, kä ci Kuoth ɛ jiɛc li̱th. Ɛn Yecu ɛmɛ, jɛn ɛ päm in cia lo̱k yɛn ta̱a̱ dhuëli, kä jɛn ci ben ɛ päm gɔŋ tɔɔt ɛmɔ. Kɛ thilɛ ka̱n tëëkä kä radɔ̱diɛn. Kä thilɛ ciöt dädiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ca ka̱m naath mi bi kɔn dhil kän. Ɛ jɛn ala riet ɛmɛ ɛ jɛ ɛ kɛ riet ɛ ci Peter kɛ lat. Nhiam di̱t ni ji̱ Israel, nhiam bo̱o̱th palä. Cɛ kɛ jiök yɛn ni mi thiec yɛn ɛ kɛ kui̱ kä mi gɔaa mi ca lat kɛ wee ca ram mi dueeny ca jakä jälɛ. Ram mi dueeny ɛmɛ ci nɛ jiök ni jɛ ji̱n kɛ ciöt Yahshua Messiah. Jiɛc rɔɔdu käp ko̱lu kä wer. Cuɛ rɔɔdu cu jiɛc kɛ wee ciöt ɛmɛ tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t. Cɛ wee ɛn Yahshua puɔ̱nydɛ mɛ lät nɛy yɛmɛ. Ɛ ruac ëë ca lat kä göök kɛ ɣöö ɛn nɛn jɛ lath ɛ päm kä Zion. Päm mi ca lo̱k ɛ ta̱a̱th duëli. Nɛy diaal ti a päm ɛmɛ lo̱k. Kɛn i̱ wa tɛth ni duel kacä. Bi nhial gui̱i̱ni duel kacä diɛn lɔk. Ala kuk guanan ɛ lɛ lat kɛ kui̱ bööth ni pal. Ɛ jɛɛn. Cɛ kulɛ wee lat ɛ tuk mi lɛy lɛy. Tuk mi ji̱ di̱t. Ala mɛ cual kɛ jɛ ɛ päm ca lo̱k ɛ ta̱a̱th duëli mɔ. Päm ɛ luɔt kɛ wanɛ mɛ mi ta̱a̱th kɛ duel kɛ päm. Mi ta̱a̱th kɛ duel kɛ päm kiɛ kɛ thok. Tëëkɛ mi la la̱t kɛ mi la cual i̱ foundation. Foundation mɔ la kɔn ɛ tɛt kɛ ni piny. Ba tɛth kɛ timi bumbum ɛlɔ̱ŋ. Mɛni ɣöö cɛ ku cuɔ̱ŋ, cɛ ku buɔ̱m ɛ foundation. Ba bricks tin kual nyɔk kɛ tɛth ba kä kulɛ tɛth jɔɔdɛ. Kɛ ɣöö nɔmɔ jɛn foundation bi duel kɛɛliw bɛ kulɛ cuɔ̱ŋ thi̱n. Mi cäŋ lɛ nhial ɛ dɛm cäŋ lɛ ŋulɛ tëëdi. Kɛ ɣöö duel cuŋ wi̱i̱ kä mi bumbum. Cɛ lɛ la tɛthɛ. Tɛmɛ ca wee Messiah a jɛn tuk ta̱th. A jɛn foundation in ta̱th kɛ duel thi̱n. Nɛy diaal ya päm ɛmɔ ya ilo̱k. Cäŋ lɛn kɛ lɛ tɛth in la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱p känä. Cɛ bi lɛt in duɔ̱ɔ̱p känä mi ya Messiah tam raar thi̱n. A jɛn kuɛlɛ wee jɛn i̱ jɛn päm in cia lo̱k yɛn ta̱th duëli. Kä ci Kuoth ɛ ben jakä päm gɔ̱ŋ tɔɔdä. Kä thilɛ ka̱n tëëkä kä radɔ̱diɛn. Kä thilɛ ciötdɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ca ka̱m naath mi bi kɔn dhil kɛn. Ala ɣöö ciöt ŋun ɛ Kuoth. Ciöt Messiah. Ciöt ni Yahshua ŋun ɛ Kuoth. Ciɛ cak raan kä ji̱ Israel. Ciɛ cak Joseph bä. Joseph mëëdan ɛ cɛ Mɛri nɛn jɛ ruet. Cɛ tuɔ̱ŋ ni ɣöö go̱o̱rɛ däkdɛ kɛ tɛ̈ɛ̈. Cu jääk Kuɔth ɛ go̱o̱rɛ ben jiök kä Joseph gat David ɛ. Cu dual kɛ kuën ciekdu ni Mɛri kɛ ɣöö nɛ ca la̱th ji̱ dɛ ma läth ɛ yiëë ŋɔaarɛ rɔɔdɛ. Mi wa̱a̱ jɛ wä dap ɛn gat ɛmɔ biɛ cɔl i̱ Yahshua kɛ ɣöö jɛn bi nɛɛkɛ kän kä dueerkiɛn. Kɛ ɣöö ri ciöt ni Yahshua mat riɛn ɛ da̱ŋ rɛw. Shua ɛ salvation. Ya ɛ jɛn ciöt gua̱ndan ni Yaw. Ɛ jɛn mi luni ɛ ka̱n in bä kä Yaw. Ɛ jɛn ciöt mi ca ka̱m kɔn ɛ Kuoth ɣöö bi kɔn kään kɛ jɛ. Ɛ jɛn a bi ci wä kä Lat Jaakni ciök kä 10. Lat Jaakni ciök kä 10. Special emphasis tëë kä bäth 43. Bäth 43. But before that, dee kuɛn kä bäth, a kuat tuɔk a bäth 40. Cɛ wee kä duni ɣöö cu Kuoth jiɛc li̱th kɛ diɔ̱ɔ̱k ni̱ni. Kä cuɛ jɛ jakä jɔc. Kä cɛ jɔc kä nɛy diaal. Kä duni ɣöö kɛ kɔn nɛy tëë ca mɛk ɛ Kuoth ala niin. Kɔn nɛy tëë ci mi̱th kä ci maath kɛ jɛ kɛɛl kɛ kɔr kä mëë cɛ rɔ jiɛc li̱th. Kä cuɛ kɔ la̱r ɣöö bakɔ ruaacni Kuɔth la̱th naath. Kä bakɔ nɛn dɛ lat ɛn ɣöö ɛ jɛ ram in ci Kuoth ɛ kuany kɛ ɣöö bɛ a luuk nɛɛni tin tëk kɛnɛ nɛy tin ci li̱w. Ci göök diaal nɛn niɛn lat ɛn ɣöö nɛy diaal ŋa̱thkɛ jɛ bikɛ päl dueeri jek kɛ ciötdɛ. Ci göök diaal cikɛ nɛn niɛn lat ɛ ɣöö nɛy diaal ɛ ba ŋäth tɔ. Bikɛ päl dueeri jek kɛ ciötdɛ. Ala ɣöö ba dueerku pälikä. Go̱o̱ri ciöt Messiah. Mi ka̱n i̱ lak kɛ ciöt Messiah. Thilɛ päl dueeri. Ruac i̱ ci göök diaal ɛ lat ɛ ɣöö ciöt Messiah ciötdɛ ci Kuoth ɛ ŋun ro̱o̱l nhial ɛ. Ɛ nyɛn ba dueer nɛɛni diaal bakɛ pälikä kɛ jɛ. Mi go̱o̱ri ɣöö ba dueerku pälikä gua̱ndan. A ji̱ wa buɔ̱nyni kɛ ciöt Yahshua Messiah. Mi ka̱n i̱ lat inɔnɔ. Thilɛ ji̱ päl dueeri. Kɛ ɣöö ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛnan bi kään kɛ naath latdɛ Baibol. Ci ma min ca kɔn ɛ kɛ wi̱dan. A jɛn kualɛ lat wanɛ mɛ. Mi ci wee kɛ wä nhiam kɛ nɛy tëë liɛŋ a ruac ɛmɛ ji̱ kual Cornelius. Cakɛ lak kä cakɛ lak a ciöt ŋa? Ca wee min ŋot Peter kɛ ruac cu yieen gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ ben. Kä nɛy diaal tëë ca ruac liŋ. Kä cu ji̱ ŋäthä tin ca cuɛl tin ci ben kɛɛl kɛ Peter ga̱a̱c. Kɛ ɣöö ca muc yiëë kä in gɔ̱a̱rɛ rɔɔdɛ wuɔc naath mäni jur. Kɛ ɣöö cikɛ kä liŋ a ruac kɛ ni kɛ thuk gööli kä liak kɛ Kuoth. Kɛ cu Peter wee tëëkɛ ram mi dee pi̱t ilakɛ ni nɛy ti ca yiëë gɔ̱a̱rɛ rɔ jek ce̱tkɛ kɔn ti pen. Kä cuɛ la̱r kɛ ɛn ɣöö ba kɛ lak kɛ ciöt Yahshua Messiah. Kä cukɛ jɛ thiec kɛ ɣöö bɛ ni̱n ni̱n kɛɛl kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɔ. Alɔ wä cia nɛn wanɛ mɛ mi ci Peter cɛ ruac ɛmɛ cɛ jɛ lat. Kɛn yiëë gua̱ndan kɛnɛ lɛ gaal. Kɛ ɣöö nyuth jɛ nɛy ti ruac ɛ lat kɛ Peter ɛ jɛn ruac ɛ ca approve ɛ Kuoth. Kɛ nɛy dee kɔn ɛ ca ruac ɛ lat Peter ɛ ca ŋäth Cu Yecu ben ɛ kɛ la ji̱ gɔal Cornelius. Ɛn ji̱ gɔal Cornelius kɛ jur ti ka̱n cuɛl. Nɛy tëë te kɛɛl kɛ Peter kɛ Jews kä cakɛ ŋi̱eec kɛ ɣöö yɛn cuarɛ wiaa dho̱r jur, jur ka̱n clean. Ɛ jɛn min ci Yiëë cɛ ben kä Cornelius kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ. Cu gat diaal ɛ jäl kɛɛl kɛ Peter cukɛ ŋɛ̈ɛ̈r. Kɛ ɣöö Yiëë Kuɔth ɛ mi rɛl rɔɔdɛ tuɔɔkɛ di̱t ɛ Yiëë Kuɔth dee rɔ wänä kä jur. Ci Peter jiök jiɔkni kɛɛc. Ɛ täämɛ thilɛ mi manɛ lɛ lat lɔŋ kuanɛ mɛ diël guec bɛ. Mi ci Yiëë lar ni ti gɔw kɛ. Aŋa kä kɔn mi biɛ lar ɣöö ni ti cakɛ dee lak. Cuɛ thil ram mi dee lɛ riet kɛ ɣöö mi ci Yiëë wä nyoth ɣöö ni ti gɔw kɛ. Thil mi dee lɛ lat cuɛ jiɔk ŋɛ kä mi duɔth ɛn täämɛ. Ɣöö ba yɛ lak kɛ ciöt Yahshua Messiah. Ɛ jɛn a jɛn ciöt mi ca ka̱m kɔn ni ba dueer kɔn pälikä kɛ jɛ. Mɛɛdä nɛmɛ ɛ mi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi gua̱nan bi ɛ pal bi thiec ɛ bum. Ɣöö gua̱a̱r di̱n ɛ puc tëë ruac mi a lat kɛ ni gatdu. Ɛ ruac ɛ lat ɛmɔ jɛ gua̱a̱r ɛ puc. Ɛ ciöt ɛmɔ ŋun ɛ ji̱n ɛ puc. Kä ɣän ɛŋu bi kulɛ pen ɣöö ba a lak ɔ kä ŋa̱a̱th ɛ ruacni Kuoth diaal. Kɛ ɣöö ji̱n ŋäci jɛ ɣöö yɛ ruacdɛ la̱r jɛ ikɔ. Cɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛnɛ lueek ɛ la̱t Israel. Kɛnɛ lät inɔ kɛ do̱r in kɔ̱ŋ. Ruac ɛmɔ dee riɛc jɛ kä diit. Cio̱k 119 bäth 19 ɛ wä kä 20. Kuoth ɛ kɛnɛ lät kɛ nɔ kɛ do̱r in kɔ̱ŋ. Thilɛ do̱r dɔ̱diɛn mi ci Kuoth in cak ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Mi cɛ ruac kɛ jɛ. Ɛn ni ji̱ Israel kärɔ̱ cɛ ruac kɛ kɛt. Kɛnɛ ruac kɛ ji̱ Rom, ji̱ Latin, kui̱c kɛn ŋuɔ̱tkɛ. Kui̱c kɛn min ci Kuoth cak lat. Ci ben ni kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kua kɔl ɛ ben mɛt kɛ jɛ ɛ gua̱n jiäkni. Ɛn täämɛ ca kɔn wul jiök i̱ yɛn i̱ thiecɛ ni thädumni tëë wal. Go̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱p ëë wal, duɔ̱ɔ̱p ëë lät kɛ jaak ni wal jaak nikä. Wiaakɛ jɛ bia lua̱ŋ wä jek kɛ kui̱ yieenikun. A jɛn ku kɔl ɛ lo̱cni kä ɣöö a jaak mëëdan ilä kä kɛ ciöt mi cuali di mëë ken ji̱ Latin ni ben kɛ ciöt in i̱ Jesus. Kɛ ɣöö ciöt ni Jesus pay bä tok. Dɔ̱ŋ la yɛn movie ni ti ŋuan ɛ nɛn wanɛ mɛ. Ɛ la wee Yesus, Yesus. Bɛ la wee Jesus, Jesus. Mi ci wee thiec i̱ ɣöö ɛn ɛ Yesus ɛ kiɛ ɛ Jesus. A jɛ ni tukɛ dee ɛ Yesus mëë ka̱n jɛ ini nööŋ. Mëë a jɛ lɛ bä nööŋ cualɛ bä lɛl i̱ Jesus. Ok, kä mëë kɛn ni ben ŋä Yesus. Beni kɛn duɔ̱ɔ̱r, beni kä Greek. Kä mëë kɛn ni cop kä Greek beni kä, beni kä Hebrew. Kä Hebrew cual kɛ jiɛ di. Ɛ jɛn ciöt ëë lät kɛ jaak nɔ. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö di̱t. Nyuɔ̱th ni ɣöö mi go̱o̱r kɔn ka̱n tëëk kɛ puc. Canɛ bi wä jek kɛ cär kɔn. Banɛ jek kɛ guuridan kɛ Baibol. Banɛ jek kɛ ɣöö guur kɔn cök jaakni. Kɛ ɣöö ruac i̱ ci jaak lat ɛ thuɔ̱k. Ca wee ram mi ci jɛ guur kä cɛ jɛ luth bɛ duec mi ro̱ŋ kɛ jɛ jek. Kä Hebrew ciök 2. Ram mi ci jɛ guur kä cɛ jɛ luth bɛ duec mi ro̱ŋ kɛ jɛ jek. Banɛ kulɛ kään thi̱n di ɛn nɛn di̱i̱t ɛmɛ ca wee kɛn nhiam mi ci ca kɔn lat thuɔ̱k kɛ kuäär puɔ̱nydɛ. Ci jaak ɛ lɛn i̱ bä lat kɛ kuäär cɛ kɔn jiök ɣöö ca jɛ lar i̱ bi Mɛthia bɛ ti bɛc bɛɛc rut. Kä bɛ jiɛɛl li̱th kɛ diɔ̱ɔ̱kni. Kä kɛ ciötdɛ ba ruac i̱ ri̱t naath i̱ dueeri kɛnɛ päli kä dueeri la döör diaal ɛ tuɔɔk ɛ jɛn kä Jerusalem. Ruac mɛ dee riɛc jɛ kä Luk ciök 24 kuɛ la bäth 47. Ci kuäär cɛ ruac ɛmɔ lat ɛ ɣöö ca jɛ lar rɛy ruaacni gööŋ diaal ɛ ɣöö bi Mɛthia bɛ ti bɛc bɛɛc rut. Kä bɛ jiɛɛn li̱th kɛ diɔ̱ɔ̱kni ni. Kä kɛ ciötdɛ ba ruac kä ɣöö bi na rɔ ri̱t dueeri kä ba na päl dueerkiɛn ba la̱t döör diaal kä gua̱a̱th ba tok thi̱n ba tok ni kä Jerusalem. A jɛn ɛ ku Peter kuɛ ruac lɛ tok kä Jerusalem. Mëëdan ɛ tok ruac cɛ lat i̱ di̱i̱n Peter ni kä ciök 2 kä Lat Jaakni. Ciök 2 kuɛ la bäth 37. A wä kä 38. Ca wee täämɛ mëë ci naath ruac ɛmɛ liŋ cu lo̱ckiɛn ŋa̱p kä cukɛ Peter kɛnɛ jaak tin kɔ̱kiɛn jiök i̱ dämaari kɔn bakɛ ŋu la̱t? Kä cu Peter kä loc i̱ rietdɛ rɔ̱ kä dueerkun kä a ram ɔ kä yɛn diaal lakɛ kɛ ciöt Yahshua Mɛthia kɛ ɣöö ba dueerkun päl kä bia muc Yieekä in gɔaa rɛl rɔ jek. A ram ɔ kä yɛn diaal one by one. A ram ɔ kä yɛn diaal lakɛ kɛ ciöt Yahshua Mɛthia kɛ ɣöö ba dueerkun ba kɛ kulɛ päl. Ɛ jɛn ta̱a̱dan ɛ tuɔɔk kɛn ruac. Kä jɛn ta̱a̱ ci Mɛthia jɛ lat ɛ ɣöö ba ruac ri̱t in a dueeri kɛnɛ päli kä dueeri ba tok kä Jerusalem. Bɛ kulɛ wä rɛy dööri diaal. Ɛn tukdɛ ca yɛ tok ɛ puc. Kä ca yɛ tok ni kɛ ɣöö ɛ ram ɔ kä yɛn diaal lakɛ kɛ ciöt Yahshua Mɛthia kɛ ɣöö ba dueerkun päl kä bia muc Yieekä in gɔaa rɛl rɔɔdɛ jek. Ɛn jɛn a lɛ ɣöö göök diaal cikɛ ni lat ɛ ɣöö nɛy diaal ba päl dueerkiɛn ɔ. Ba kɛ päl dueerkiɛn kɛ ciöt Yahshua Mɛthia. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi wä rɛy kuäärä Kuɔth ɛ puc. Go̱o̱ri tha duɔ̱ɔ̱p ëë wal. Ca kɔn jiök kä Jeremiah ciök 6 bäth 16. Ca wee cuŋni romni duɔ̱mni kä gui̱cni kä thiecɛ thädumni tëë wal. Go̱o̱rɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa kä wiaakɛ jɛ a jɛn bia lua̱ŋ wä jek kɛ kui̱ yieenikun. Ji̱n mi go̱o̱ri ɣöö bi lua̱ŋ wä jek kɛ kui̱ yieenikun. Määtdä Mi go̱o̱ri ɣöö bi luaŋ mi jɛ kɛ kui̱ yieen ni ku thiec ni tha̱t duɔ̱ɔ̱p ëë wal. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ca la̱r kɔn. Kä Thessalonica i̱ rɛwdɛ. Thessalonica i̱ rɛwdɛ kuɛ la cio̱o̱k kä 2 a wä kä bäth 4. Ca wee ram in jiäkni jɛn. Täämɛ kɛ kui̱ ben ɛ Kua̱ran ni Yaca Mɛthia kɛnɛ matdan guäth kɛl kɛ ɣöö banɛ te kɛɛl kɛ jɛ. Mi wëë wä ben. La̱ŋ bɛ yɛ dämaar ɛn ɣöö wuɔ̱thkun jɛ bi yi̱ cärädun kiɛ bia dual kɛ yiëë kiɛ kɛ ruac go̱o̱kä kiɛ kɛ ruac, kiɛ kɛ warɛgak ce̱tkɛ mi bëë kä kɔ ce̱tkɛ mi cakɛ jɛ kulɛ lat ɛn ɣöö bi cäŋ Kua̱r ni Yaca ben. A thil ram mi mɛɛt yɛ kɛ ca̱p dɔ̱diɛn kɛ ɣöö ci cäŋ ɛmɔ bi ben. Ɛn ni mi ci gua̱a̱th ka jɛ naath raar kɔŋ ben. Kä ci ram in thil ŋut jɔɔc jɛ ram in ba däk. Kä jɛn bɛ mɔ cual kɛ mɔ i̱ Kuoth kiɛ mɔ pal kɛ mɔ gak. Kä bɛ rɔɔdɛ kap nhial wi̱i̱diɛn diaal. Kä jɛn bä bɛ wä nyuur ni rɛy luaak Kuɔth kä bɛ wä wee i̱ jɛn Kuoth. Ala ruac ɛmɛ ca lat wänɛ mɛ. Ɛ ruac mi go̱o̱r ɣöö bi kɔn diaal ɛ liŋ kɔn i̱ diaal ti ŋa̱thkɛ Baibol. Kɔn nɛy diaal ti liɛpkɛ ben gatdä Kuɔth. Nɛy diaal ŋääth jɛ ɛn Kuoth cɛ ruac ɛ puc ti la kuɛn warɛgak ɛmɛ mi cual kɛ mɛ Baibol. Ca kɔn jiök wanɛ mɛ ɣöö ji̱ Thessalonica. Ca kɛ jiök i̱ yɛn ji̱ Thessalonica. Ɛ wi̱cdun ca bi jiök bi jiac nhial raan. Dɔ̱ŋ ba yɛ jiök ɛ tɛmɛ tëë warɛgak mi a gɔr ɛ jak kuäär ni cɛ thia̱k kɛ luny jɔk. Kiɛ dɔ̱ŋ bi radädiɛn yɛ jiök ɣän tëë nyuuth mi a yɛ nɛni mi lun ɣöö kuäär bɛ ben in da̱a̱r rɛw ti. Cɛ wee ciɛ jɛn ɛ yɛ ca mɛt kɛ ca̱p dɔ̱diɛn kuäär cɛ bi ben. Kuäär cɛ bi ben ɛ ni mi ci gua̱a̱th ka ji̱ na raar cɛ kulɛ kɔŋ ben. Kä ci ram inan in buɔth na jɔ̱ɔ̱r cɛ kulɛ kɔn wä jɔɔc. Ɛ jɛn bi kuäär bɛ kulɛ wä ben ɔ. Kɛ nhiam mi bi rɔɔdɛ kɔn la̱t ɛ ɣöö bi gua̱a̱th ka ji̱ na raar ɛ thukä bɛ kɔn ben. Bi na kɔn jiɛɛn rɛy ŋäthä mëë wal ɛ te ji̱ Thessalonica thi̱n, mëë te Puɔl thi̱n, mëë te Peter thi̱n. Pal ɛ la pal kɛ kɛ tëë diaal ɛ la kɛn ŋa lätdɛ mäni lak ɛn thok ɛ la lak kɛn ɛ na bi na kɔn kac raar thi̱n. Kä bi ram inan in töl na raar mi wä na naŋ ni dɔɔr bɛ kɔn wä jɔɔc. A ba wä la̱r in jɛ ram ëëdan ɛ a lat ɛ Baibol ɛnɛ. Cɛ wee ram ɔ bia ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn bɛ rɔɔdɛ ben ka̱m nhial wi̱i̱ nɛɛni diaal. Bɛ na jiök ɣän ɛ cä kɔm Kuɔth guäl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyuɔ̱ɔ̱rɛ a la representative Kuɔth. A jɛn ram in jäl ɣɔw min la cual kɛ Imrɛl gɔɔydɛ rɔ. Ram ɛ cɛ ben ɛ walɛ ci kɔn ɛ nɛn ɛ ɣöö tiɛɛk ram in jäl ɣɔw. Ɛ jɛn ram ɛ woc naath kä lak in thok in lak in naath kɛ ciöt Yaca Mɛthia ni yiëër kɛ jɛ. Cɛ na ka̱m ni raar ben a bä lak ni kɛ liɛɛr. Cɛ na bä lak kɛ liɛɛr kä lak in na wi̱i̱ dayɛ. Wä lak ji̱ ciöt gua̱n ɛ gat kɛ yiëë gua̱n cual kɛ jɛ di kä gat cual kɛ jɛ di. Ɛ thilɛ ciöt. Kä la ala ɣän ɛmɛ ɛn jɛn mɛt. Ɛn jɛ mɛt kɛ can jiɛn thaak duɔ̱ɔ̱p ëë wal. Täämɛ kua kɔl i̱ jiök i̱ yɛn ɛ mi wä yɛn ɛ wä nɛn ɛ ɣöö ram ɛ bi na jɔ̱ɔ̱r jɛn ɛn jɛn kua la wa lueek diaal bäkɛ raar kä Catholic. Ɛŋu bäkɛ na raar kä Catholic ɔ? Ɛŋu bäkɛ na raar kä Catholic ɔ mi cɛ kua jɛ luak ëë wal? Kä ŋu cual kɛ Catholic Church ɔ i̱ Roman? Ɛŋu cual kɛ jɛ Roman ɔ? Duel Kuɔth ciɛ mi jek rɛy Baibol, ciɛ mi jek i̱ ca gɔ̱r i̱ Catholic. Tëë gua̱a̱m ciɛ mi jek thi̱n ɛn ji̱ Baibol ɛn ɛmɛ i̱ cu jaak wä duel Kuɔth in di̱t ni kä Catholic. Thilɛ jɛ. Nɛmɛ ɛmɛ ba bi cak ɛ ji̱ Rom. Ɛmɛ ba bi cak mɛ ca go̱r ba kɔm cuŋ kä Rom mi ba cɔl i̱ kɔm mi ku represent i̱ Kuoth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ba Pope ku la kuany kɛ ba la̱th wi̱i̱dɛ bɛ jiɛk kɛ diaal bɛ kɛ la̱t bi Pope nyɔk kɛ ben. Kä bi Kuoth thi̱n kä ɣöö kua na woc thaak duɔ̱ɔ̱p ëë wal kua ti ci ti ka̱n lar ɛ Kuoth kua kɛ la̱th lät. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱k kɛ guut. Alɛ ɣöö ɛn täämɛ ji̱n mi go̱o̱ri ni tëk in do̱raar a pucɛ ji̱ ram mi la pal Kuoth kɛ thuɔ̱k. Go̱o̱rɛ ɣöö bi thuɔ̱k ruaacni ti̱ti̱. Biɛ ŋa̱c ɛ ken ken rik ti a ben ken kɛ ni ben. Kɛ ɣöö la̱rä jɛ ji̱ määtdä. Ɛn ni mi ci thaak duɔ̱ɔ̱p ëë wal jek ci bi wä rɛy cieŋ kuäärä Kuɔth. Cɛ bi tuɔɔk. Ɛn ɣöö bi wä cieŋ kuäärä Kuɔth ɛn ni mi ci thaak duɔ̱ɔ̱p ëë wal ciɛ kulɛ go̱o̱r. A jɛn bi lua̱ŋ wä jek kɛ kui̱ yieen ni ku. Cu mi wä cak te ni ji̱n ɛ dal dal rɛy kä nɛmɛ. Ca lar ba nɛy diaal. La kɔn a kuɛn duɔ̱ɔ̱p car di̱i̱t thilɛ duɔ̱ɔ̱p car diɛn. Duɔ̱ɔ̱p car duɔ̱ɔ̱p mi jäl ji̱ kɛ muth. A duɔ̱ɔ̱p mi thilɛ rɛydɛ buay. Kä ruac gua̱nan ɛ jɛ la buay. Thok gua̱nan ɛ jɛ la buay. Duɔ̱ɔ̱p mi thilɛ rɛydɛ thok gua̱nan ɛ jɛ la muth. Ni la kɔn a kɛ duɔ̱ɔ̱p car di̱i̱t ɔ duɔ̱ɔ̱p gua̱n jiäkni. Kɛ nɛy ti ŋuan ɛ tɔ kɛ nɛy ti wä waŋ. Kɛ rɛy wä waŋ ɛ puc nɛy diaal in jäl rɛy ŋäth mi ken Kuoth ɛ lar wäk li̱th. Nɛy diaal in jäl kɔn raam ɛmɛ mɛ ji̱ na ben te raar ɛmɛ ji̱ dup duɔ̱ɔ̱p ɛ jäl kɛ jaak ciɛ pälɛ. Wäk li̱th kɛn diaal a jɛn ɛ kual ɛ wee ɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ni lat kɛ jɛ i̱ cu ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ga̱a̱c kɛ ley kä cu kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ga̱a̱c mi di̱i̱t. Ciɛ ram kɛl kɛ kɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal nɛy diaal ka̱n kɔɔr Rom. Ka̱n kɔr kumɛ kä Rom, ka̱n kɔr bo̱o̱th palä mi ji̱ rɔ jek kä Rom. Mi go̱o̱ri wä rɛy tëëkä. Go̱o̱rɛ ɣöö bi tha̱t duɔ̱ɔ̱p ëë wal ɛ jäl kɛ jaak. Bi lak ëë dan ɛ la lak kɛnɛ naath kɛ ciöt Yashua Messiah bi ɛ jek. Wa ji̱ naŋ ni yiëër. A jɛn bi päl dueeri kulɛ jek ɛ nhiam gua̱nda. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛ lɔ̱ŋ amäth. Bɛ cuɔ luny jɔk kä bɛ cuɔ ben wa̱a̱ny ni jaap. Ci peace wä piɛth a kith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pen kɛ kä duɔ̱ɔ̱p cam di̱t kɛ. Mi ci ri liŋ kɛ ken yɛ kap lɔcdu. Bi gua̱n jiäkni ben bɛ min ca piɛth lɔc bɛ naaŋ. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace ɔ piɛth a kith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pen guäth pam ku pam kä rol. Mi ci ri liŋ kɛ käni kap lɔcdu. Bi bɛc bɛc ben ba mi ca piɛth lɔcdu. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace wä piɛth a kith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pen kui̱ni cu bi kɛ dec. Mi ci ri liŋ kɛ keni kap lɔcdu. Bi gɔ̱r yɛn ɛ ben bɛ mi ca piɛth lɔc bɛ nɛth. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Ci peace wä piɛth a kith ɛ kuay. Ci tha̱a̱ŋkiɛn pen mun mi gɔaa kɛ cu kɛ kuäär. Mi ci ri liŋ kɛ ci jɛ kap lɔcdu. Bi kuäär kɛ dec ti kuɔr jɛn ba kɛl mä jɛn diɔ̱ɔ̱k. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca gɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca rɔw. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku tekɛ tin ca dec. Ti kɛ kuay ti ŋa̱a̱diɛn ku kuer kɛ dec ti kuɔr. Gua, welcome back. Ruac gua̱a̱r naan jɛn cia liŋ. Cɛ jɛ lar ɛn ɣöö Liɛŋ ruac inɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ka̱n. Liɛŋ ruac inɔ̱ɔ̱ŋ ɛ ka̱n kä yɛn iniɛk rɔ kɛ liɛŋ bi liɛŋ kɛ yɛ. Kä ti kɔn iliŋ kɔn kɛ bi kɔn kɛ liŋ kä banɛ rɛydiɛn ciak lɛr kɛ thuɔɔk ɛ puc inu. A ja̱ŋ gua̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö ɛn ɣöö ba i̱ thieŋ kɛ ŋa̱th kä duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ jɛn i̱ ci gua̱nan a lar. A jɛn kualɛ cɔl i̱ mɛɛtdɔ. Ɣöö ba i̱ lɔcdu ba thieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r a bi ŋa̱thdu kɛɛliw la̱th thi̱n. Kä ruun bɛ wä jɔɔc i̱ ciɛ jɛn ɛ lat gua̱nan ni. Ɛ jɛn cual kɛ mɔ mɛɛt. Ji̱n mi go̱o̱r ɣöö bi rɔ woc kä mɛɛt. Bi thuɔ̱k bi ɛ go̱r. Thuɔ̱k in ca lar ɛ Baibol. A ci ma thuɔ̱k in ca lar ji̱ ɛ ram ɛnan ɛ ŋäth. Mi cäŋ tëëkɛ mi la guic i̱ la ɣöö dɔ̱ŋ mëëdan i̱ ca la lɔcdu cärɛ mi cɛ ro̱ŋ. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn gua̱a̱th kä ɣöö bi ɛ ku ciɛk ɛ gɔaa nëëdan ɛ la lat kɛ puc ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Kiɛ ci jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛ jɛn. A mɛ dee bä di jiök bä ɣöö gɔaa ɣöö banɛ ruacni gua̱nan banɛ kɛ share. Ɛn ruac ɛmɛ kuɛ share bä kɛ mäthniku. Mi kɛn lɛ wä liŋ ba rɛydɛ lɛ wä guic. Nɛy ni kɔn ŋot tekɛ interest kä ɣöö dee kɛ mi kuɛn kɛ rɛy Baibol ɛ dee kɛn liŋ. Bi kɛn lɛ wä liŋ ba lɛ wä them. Ɛ kac ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö bi gua̱nan bɛ kɔn cuɔl pek lätni kɔn. Lät kɔn min ŋot kɔn kɛ tëk. Mi ci raan tɛth niɛɛn ci lät kɛ cikɛ thuɔ̱k. Täämɛ cäŋ tɛth niɛɛn niɛn täämɛ. Thilɛ gua̱a̱r bä lat wä la̱t thi̱n min cä lat ɛ walɛ, min cä lat ɛ walɛ rɛy tëëkä. Ɛ jɛn nan cia duundä ma ka̱n lat ɛ ma lat ɛ lɔcdɛ dee lat ɛ cɛ ŋuɔk lɔcdɛ yɛ thuɔ̱k. Gua̱a̱th wa wä jiɛc li̱th bi wä diëël ina kɛ tëë kɔn dee cä lat rɛy tëëkä. A jɛn gɔaa ɣöö banɛ Kuothdan car min ŋot kɔn kɛ tëk. Latdä gua̱a̱thdun lɛ rɔ guic Kuoth kɔn kɛ cäŋ ŋer bɛl wee ben. Kä bi buay thuk ba wäär bi lät cu ŋɔɔk. Latdä gɔɔy anɛy diaal pal bi loc diaal mat cäŋ piɛny. Latdä ka̱ndun lɛ rɔ gɔaa kam in buay ɣɔw. Tëëkä nɛy ti ca gɔ̱r warɛga kä tëëkä. Tëëkä di̱i̱t mi ba ki̱t cäŋ in wä kuäär wä ben wa. Ba jɛ gam mi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal mäni cieŋ nhial. Guut wa wee ben bi ji̱ ŋäth päär kɛn diaal bikɛ riŋ kɛ nhial. Kä luɔrɛ kɛ kuäär mi diɛn rɛ jam. Ci ɣɔw jiɛk guɛy gua̱n jiäkni ci gony ci gony. Ɣɔn kuääri ji̱ ŋäthä dɛɛt cäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ɣɔw jiɛk guɛy gua̱n jiäkni ci gony ci gony. Ɣɔn kuääri ji̱ ŋäthä dɛɛt cäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min gɔaa jɛ ruac Kuɔth cam nɛy mi̱eth mi leny gɔɔydɛ ti diaal. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee mät yaw mɛ cäŋ dɔŋ. Luäk kɔ go̱r nɛy liɛŋ kɛ lät tin cum mi kɔ. Ji̱n ber kä ji̱ ŋäthädu ka̱n tëëkä. Tëëkä nɛy ti ca gɔ̱r warɛga kä tëëkä. Tëëkä di̱i̱t mi ba ki̱t cäŋ in wä kuäär wä ben wa. Ba jɛ gam mi ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛn diaal mäni cieŋ nhial. Guut wa wee ben bi ji̱ ŋäth päär kɛn diaal bikɛ riŋ kä nhial. Kä luɔr kɛ kuäär mi diɛn rɛ jam. Ci ɣɔw jiɛk guɛy gua̱n jiäkni ci gony ci gony. Ɣɔn kuääri ji̱ ŋäth dɛɛt cäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci ɣɔw jiɛk guɛy gua̱n jiäkni ci gony ci gony. Ɣɔn kuääri ji̱ ŋäth dɛɛt cäŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cakɔ thiee kä cɛy-tan kɛ ɣöö tëë rɛy ɣɔaa kuäär. Moc nɛy pɛl mi gɔaa bakɔ jɛ tiam. Ɛn go̱o̱rä duɔ̱ɔ̱r go̱o̱rä ɛn pɛl mi bä cäŋ nhial. Mi ci ma pɛl rɛy ɣɔaa ɛmɛ. Aleluya. Aleluya. A liak tekɛ kuäär mi di̱i̱t. Ɛ jɛn mi ro̱ŋ ni jɛn kɛ luth kɛnɛ puɔ̱ny. Kɛ ɣöö ɛ jɛn ca kɔn. Kä cɛ kɔn lɛ ni cual rɛy tëëkä mi gɔaa. Cɛ kɔn cual rɛy rieeni kɛ ti gɔw. Riee ti̱ti̱ cikɛ ciɛt kɛ tuaari. Cikɛ ti liŋ kɔn kɛ rɛy tëëkä nɛmɛ kä cieŋ i̱ ci li̱w bɛ yuac in däkdun piny. Ti̱ti̱ kɛ riee ti bi ji̱kiɛn tëk mi do̱raar jek. Ti̱ti̱ kɛ ti banɛ wä muɔ̱ŋ rɛy wec in gɔaa rɛl rɔɔdɛ. Mi liŋ kɔn kɛ ŋä ti̱ti̱ gɔw ni kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kä wee canɛ nyuur gua̱a̱k kɔŋä mi liŋ kɔn panan mi Music mi te lul mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɛ rieet ti̱ti̱, kɛ rieet ti lat kɛ kɔn, ɛ ram in ca kɔn. Ɛ jɛn. Ɛn täämɛ rieet diaal yan ɛ kuɛn ni mɛndan. Ca kɔn nyuɔ̱th ɣöö ɛ ken guut ɣɔaa ni ben. Ba thuk kuäärä Kuɔth ba kɛ lat. Nɛy ti kɔn ɛ wä kɛ ŋäth. Bikɛ tëk mi do̱raar bi kɛn ɛ jek mi ca kɛ lak. Ba kɛ lak kɛ ɣöö ba dueerkiɛn ba kɛ pälikä. Kä ba kɛ lak kɛ ciötdɛ ci Kuoth ɛ lat ni kɛ thuk göökni kɛ diaal ɛ ɣöö ciötdɛ mɛ ɛ jɛn ciötdɛ ba kään ɛ nɛy diaal. Kɛn ciöt luɔtdɛ ni ɣöö ka̱n ɛn bä kɛ Kuoth. Ɛn jɛn ciöt mi cɔal i̱ Yahshua. Ca bi ŋa̱r ŋa̱r jɛn jɛ te ni kɛ Jesus mɛ. Ɛ jɛn mi la̱tdɛ kɔn ti̱ti̱ ɛ ɣöö banɛ kɛ ciɛk kɛ käŋ gua̱thkiɛn wal ci kɛn. Canɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛy diaal in ci li̱w, cikɛ li̱w liɛpkɛ ni jiɛ yi̱th. Ɛ täämɛ cäŋ in bä kɛ kuäär. Tëë ram kɛl ciɛ lar mi naan cä Isaiah cɛ kuɛn ɛn ni kä dee nyɔk ɛ kuën. Isaiah tëë kɛ Isaiah in da̱ŋ rɛw dee cɛ kuɛn mi naan. Isaiah cio̱o̱k 2 kɛnɛ Isaiah cio̱o̱k 26. Bäkɛ nyɔk ɛ kuën. Isaiah cio̱o̱k 2 bäth 17. Cɛ lar ba liak naath nööŋ ni piny. Ani yawa kä rɔ ba liak ɔ ɛn cäŋ ɔmɔ. Wiaa tɛ̈r rɔ rɛy kɔaŋni piny kɛnɛ rɛy puɔl pa̱a̱m kɛ gak Kuɔth Nhial kɛnɛ buay ruecdɛ. Mi wëë rɔ wä jiɛc kɛ ɣöö bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n jakä dual. Ca wä ɛn cäŋ ɛmɔ bi naath kuthkiɛn yi kɛn kɛ la̱t kɛ li kɛ jiɛn bi kɛn kɛ yɔ̱ li̱k li̱kni kɛnɛ ŋap rɔ kɛ dhɔ̱ɔ̱ni. Mi wä Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä jakä dual naath ba rɔ wä tɛ̈r rɛy kɔaŋni piny kɛnɛ rɛy puɔl pa̱a̱m. Ɛ jɛn kɛ nɛy ni wa rɔ tɛ̈r. Kɛ nɛy ni kɔn in jek tëëkä te la ji̱ dueeri. Kɛ ɣöö ben Mɛthia bɛ naath jek te tëëkä. Nɛy ni kɔn tin la ji̱ cuŋnikiɛn bakɛ loc kɛ gua̱a̱th mi tɔɔt mi cä ni kɛ nyuɔ̱p waŋ. Kä bikɛ nɛy ni kɔn tin jiac kɛ li̱th la ji̱ cuŋni bi kɛn kɛ cuɔp lɛɛr wäkɛ rum kɛ kuäär rɛy jɔ̱ŋ. Gua̱a̱th in wa kuäär wa jɛ lor thi̱n. Kɛ riet i̱ ca kulɛ lar kä cä nyiee da̱ŋ wäl. Ca wek kɛ wɛt dɛr yuɛt kɛ ciöt mi lar ɣöö bia raar i̱ ci cɔ nyaal ben. Cɔ nyaal ɛ la liɛp kɛ ben ɛ i̱ cɛ ben bia raar i̱ bia luɔr ɛ ji̱. Cua yuɔ lor kä yun a yu luny jɔk. Ɛ jɛn kɛɛl kɛ cɔ nyaal. Ɛ jɛn Isaiah min rɛwdɛ, Isaiah cio̱o̱k 26. Kuɛ la bäth 19. Ɛ wä kɛ 22. Kä ruac in ca lɛni lat thi̱n bä. Lat kɛ ni jiec nɛɛni tin kɔn ti la ji̱ cuŋni li̱th. Jiec nɛɛni ti la ji̱ cuŋni tin jiac kɛ li̱th cɛ lat tinɛ. Cɛ wee bi nɛɛku tin ci li̱w rɔ nyɔk ɛ tëk. Bi pua̱nykiɛn rɔ jiec li̱th. Yɛn nɛy ni cieŋ rɛy tuɔɔr jiacɛ rɔ kä kɛtdɛ diit tɛth lɔaac. Ɛ jɛn nɛy tin te rɛy tuɔɔr jiacɛ rɔ bi na yök kiet. Ce̱tkɛ min la thäc juaac ɛ kiir wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n inɔ bi Kuoth Nhial nɛy tin ci li̱w jiɛc muun. Naath jiackɛ kɛ wi̱nith, jiackɛ kɛ muun. Bia nɛɛkä, bia wiaa duëlikun kɛ ga̱kä thiäŋni duëli. Tɔ̱ wä rɔ kɛ gua̱a̱th mi tɔt amäni mi ci ŋɛɛnydɛ thuɔ̱k. Nɛnɛ Kuoth Nhial bëë raar guäth ciɛŋädɛ. Bëë raar guäth ciɛŋädɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɛ ben duec kɛ kui̱ dueerikiɛn. Bi mun riɛm in ca wuɔth thi̱n lat. Cɛ nɛy tin ca näk thi̱n bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɛ jɛn. Ɛ jɛn cäŋ ɛmɔ nyuɔ̱thkɛ ni kɔn ɣöö ji̱ cuŋni tin ci li̱w kɛnɛ muun. Bakɛ jiɛc li̱th kɛ ben Mɛthia. Kɛ nɛy ti̱ti̱ ti jiackɛ li̱th ti tekɛ kɛ jiɛc li̱th in nhiamdiɛn. Kɛ ɣöö tëëkɛ jiɛc li̱th rɛwdɛ mi bi rɔɔdɛ wä lat kɛ thuɔ̱k runi ti ba dhɔr kɛl. A ca gua̱n jiäkni a ca kɔn yɔr bar mac. Kɛ ɣöö tuk runi ti ba dhɔr kɛl ti ba gua̱n jiäkni yɛn kɛ ɣöö cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛni. Riet mi lar kɛ cɛ döör bi nyɔk kɛ mɛni ɛ ɣöö tëëkɛ döör. Tëëkɛ döör ti bɛ wä mɛt. Mi wä runi ba dhɔr kɛl mi wä kɛ wä thuɔ̱k. Kɛn döör kual ala ti ci gua̱n jiäkni kɛ bi mɛt ɛmɛn mi runi ba dhɔr kɛl ɛ ruec kɛ Mɛthia kɛnɛ nɛɛkɛ thuɔ̱k. Kɛ kɛn döör tin kɔn in tɔ̱w kɛ rɔ rɛy puɔl pa̱a̱m. Nɛy ti tɔ̱w kɛ rɔ piny kɛ ɣöö ci Kuoth cɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ dualiɛn bi ram rɔɔdɛ go̱r ɣöödɛ mi cot rɔɔdɛ thi̱n. Mi ci wi̱c gaak, mi ci wi̱c lath bä piɛny in di̱i̱t in yɔk gɔw kɛɛliw, mi ci wi̱cdɛ wä niɛɛr yɔ. Bikɛ bä raar kɛ ciök kɛl. Mi wäkɛ bä raar kɛ ciök kɛl, kɛ kɛn i̱ di kual wee i̱ bi ji̱ cuŋni kɛ ruac. Mi ci Mɛthia jɛ ku lar ɣöö i̱ kapɛ min tekɛ ya bum amäni mi cɛ luny jɔk ram ɛ wä tiɛmä kä lät lät kä amäni guut ɣɔaa ɛn bɛ jɛ ka̱m luaŋ wi̱i̱ dööri. Kä bɛ kɛ ruac kɛ kɛɛt Yecu. Ɛ jɛn ɛ jɛ ruec runi ti ba dhɔr kɛl. Kɛ tëëkɛ buɔ̱ŋ di ŋuan ti ruac kɛ ta̱a̱ nan ɛn bi ji̱ cuŋni bikɛ ji̱ dueeri ruac kɛ jɛ rɛy runi ti ki̱th kɛl. Ɛ jɛn ɔ bok kɛl tëëkɛ Mika cio̱k 4. Mika cio̱k 4 bäth 1 a wä kä bäth 4. Cɛ wee kɛ ni̱n diaal bi ben ni bi päm ëë ca luaak Kuɔth Nhial täth thi̱n bi bär ni jɛn kä päm diaal. Bi nɛy ti ŋuan rɔ dol thi̱n. Bi döör ti ŋuan ben. Bikɛ wee wanɛ wi̱i̱ pa̱a̱m Kuɔth Nhial, wanɛ luaak Kuɔth ji̱ Israel, dɔ̱ŋ bɛ kɔn wä nyuɔ̱ɔ̱th kɛ duɔ̱p kɛ banɛ jal thi̱n. Kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t ben kä Zion, kä ba ruacdɛ lat kä Jerusalem. Bɛ kam nɛɛni ti ŋuan luk. Bɛ kam dööri ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti nan kä ŋuan lat. Bikɛ sɛpnikiɛn täth ala puɔ̱ri, kä bikɛ ŋunikiɛn täth ala carcari. Kɛ bɛ thil do̱r mi nyieny kɛ do̱r in dɔ̱ŋ, kä bikɛ ko̱r cu kui̱c. Bi ram a cu nyuur ni thar jiaath ŋɔaapdɛ. Kä thilɛ mi bikɛ jakä dual kɛ ɣöö latdɛ Kuoth Nhial ni la ruëëc ɣɔaa. Kuoth in ruaac ɣɔw, jɛ la ruac ɛmɛ. Cɛ wee ni̱n ɛ tɔ̱ɔ̱m mi wäkɔ cop. Cäŋ bä wecdä mi di̱i̱t bä wä kam ni nhial ɛ bɛ pääm diaal ɛ bɛ kɛ ku leny. Wanɛ mɔ bi nɛy diaal bikɛ ku ben ŋäc ciök kɛɛl, bikɛ wee wanɛ ta̱a̱m bi cäŋ ɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, wanɛ go̱r pääm Kuɔth Nhial. Wanɛ gua̱a̱th ci Kuoth ben piny thi̱n ɔ, bɛ kɔn wä nyuɔ̱th kɛ ciaŋ banɛ lɛ cieŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛn jɛ ɛn cɛ wee kɛ ɣöö bi ŋuɔ̱t in ba ruac ni ɣɔw bɛ bä raar ɛn wi̱c mɔ. Bɛ bä raar kä Zion, ba ruacdɛ lat kä Jerusalem. Nɛy diaal in ca rɔɔdiɛn moc kɛ muni ri̱i̱k kɛn kɛ theer in tämɛ. Ca wee ba jakni kɛ kɛ car cari. Ram mi jäl kɛ thɛɛp ɛ gɛr gɛr in näk kɛ na̱a̱k kɛ jɛ. Ba jakni jɛ kɛ ŋu? Ba jakni jɛ kɛ puur mi puɔ̱ɔ̱rkɛ ni jɛ bɛl. Ɛ rɛy runi ti ba dhɔr kɛl ɛn kɛn ba la̱t ɛn nɔmɔ ɛ döör diaal. Kä Isaiah cio̱o̱kä 11. Ca duɔl lat kɛ kui̱ ruec ɛ Mɛthia. Cio̱o̱k 11 bäth 1 wä kä bäth 9. Cɛ lar ɛnɛ. Cɛ wee bi kaar tunh puɔ̱ny jiaath. Kä bi kuäär ben dhɔr Jesse. Jesse la gua̱n David. Bi kuäär ben dhɔr Jesse. Kä bi Yiëë Kuɔth Nhial nyuur kä jɛ. Yiëë pɛlɛ kɛnɛ ŋäc ŋɔaani. Yiëë mi nyuuth jɛ kä moc jɛ buɔ̱m. Yiëë mi bi jɛ ŋi̱eec kä bi jɛ moc kɛ luth Kuɔth Nhial. Kɛ ta̱a̱ ɛ dan i̱ ci Yiëë kulɛ ben wi̱i̱ ya̱a̱ca. Ci ni kɛ guuk kä cuɛ yɔ bath puɔ̱nydɛ. A jɛn Yiëë in lat kɛ wanɛ mɛ bi Yiëë gua̱ndan nyuur kä jɛ bɛ ŋi̱eec kɛ pɛl, bɛ ŋi̱eec kɛ luth gua̱ndan. Kä bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ luth Kuɔth Nhial. Kä cɛ naath bi luk kɛ min cɛ nɛn kɛ wäŋkɛ kiɛ min cɛ liŋ kɛ ji̱thkɛ. Kɛn naan luk ɛ ban mi wee ben ɛ la ɔ luk ɛ naath ɛ wa ben a luk kɛ thuɔ̱k. Duni ɣöö bɛ can luk kɛ cuŋ kä bɛ ga̱a̱c ɣɔaa luk kɛ thuɔ̱k. Alaŋ ga̱a̱c ɣɔaa rɛ lat rɛ ti kɛn nɛy ni kɔn ɛ lat kɛ ba rɔ tɛ̈ɛ̈. Bi ga̱a̱ckiɛn bakɛ jakä ɣöö doth kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n duec kɛ ruacdɛ. Kä bɛ ji̱ nyuɔɔn ɛ näk kɛ Yiëë thuɔ̱kdɛ. Kɛ cuŋ kɛnɛ thuɔ̱k tekɛ kɛ jɛ ni ciaŋ. Bi jiök nyɛ pec cieŋ kɛɛl kɛnɛ ruath dhɛɛl. Bi kuac tɔɔc kɛɛl kɛnɛ dɔw bo̱o̱. Bi dɛy ɣɔɔk la kɛɛl kɛ dɛy luɔny. Bakɛ buɔth ɛ gat mi tɔt. Bi ɣɔk la kɛɛl kɛ lät. Bi dɛy ɣɔɔk, bi dɛykiɛn tɔɔc kɛɛl. Kä bi luny la kɛ wal ce̱tkɛ yaŋ. A dɔ̱ŋ da̱a̱ wa̱a̱ i̱ tiɛɛkɛ wa̱a̱ live in te rɛy dɔaar. Wa̱a̱ live jɛn gua̱a̱ny yuur lony rɔ thi̱n cam kɛ ɣɔk kä cam kɛ ley ni kɔ̱kiɛn. Ɛ tɛ̱̈ɛ̱mɛ bɛ thil mi cual i̱ wa̱a̱ live. Kɛ ben Mɛthia ŋuak diaal bakɛ domesticated. Bi kɛn diaal cieŋ kɛɛl kɛ naath. Bi kɛn diaal cieŋ kɛɛl kɛ naath ɛ lony kɛnɛ kuac kɛ ŋut ɛ kɛɛl. Kɛn diaal bikɛ cieŋ kɛɛl kɛ naath. Ca wee bi gat mi lueth ŋar gek ɛ dɛŋ ciɛkä. Bi gat mi döth ce̱t ɛ la̱th wä lual di̱tdä. Cikɛ bi tekɛ riɛk kiɛ da̱k wi̱i̱ pa̱a̱mdä mi rɛl rɔ. Bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n thia̱a̱ŋ kɛ ŋi̱ny ŋɔaanä Kuɔth Nhial ce̱tkɛ mi la pi̱w yiër ɛ thia̱a̱ŋ. Ɛ jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ thia̱a̱ŋ kɛ ŋi̱ny ŋɔaanä gua̱ndan. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thilɛ ley mi bi ley in dɔ̱ŋ lɛ cam. Ɛ täämɛ niŋ yɛn ɛmɛ bi gat ŋa̱r gɛk ɛ dɛŋ ciɛkä. Kɛ ley diaal yi Kuoth kɛ cak män thɔɔl kɛ nyinkɛ. Nhɔkɛ guecdiɛn cakɛ kɛ kɛ kui̱ gɔɔyädɛ. Ɛ ɣöö ŋuak diaal täämɛ yanɛ kɛ liŋ ala yär kɔn kɛ gat. Gat i̱ tɔt inan in go̱o̱r ɣöö bɛ ŋuak diaal bɛ kɛ ŋa̱c. Ɛn mɛ yɛ käp ɛ la go̱o̱r ni mɛ bɛ wä la thokdɛ. Mɛ mi jiääk mi dee amoc riɛk la wëë käm ni ɛ cot ɛ jɛ thokdɛ. Kɛ ɣöö te wi̱cdɛ kɛ ɣöö ŋuak diaal ɛ ti luɔt kɛ rɔ̱ ɣöö bakɛ cuɔt thok. Ni kä ta̱a̱ yɛ tok mi ɛ ni kä thi̱n man. Ɛn täämɛ bä kä kɔn la kɔn yɔak wec ɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ dee cam ɛ. Kuɛ la ŋu cak Kuoth ɛ jɛm lo nöö cɛ gɔaa. Liŋ kɔn ŋɔak diaal i̱ bakɛ cam. But gua̱nan cɛ ti diaal yɛ kɛ cak te mɔ kɛ luɔtdɛ wa̱a̱ndɛ. Kɛn diaal gɔw kä wa̱a̱ndɛ. Ɛ jɛn kuɛ lar ɛ ɣöö ɛ wanɛ mɔ bi ley diaal ɛ ti bikɛ te thi̱n ni kä lony mäni kuacni mäni thɔɔl. Kɛn diaal bikɛ te thi̱n la nyin gɔɔyä wa̱a̱ndɛ. Kä wanɛ mɛ bi ɛn ɛ kun arä lɛ näk kɛ jɛ kä näk ley naath bɛ yo̱ cuɔ̱ŋ. Ti diaal thil mi bi mi dɔ̱ŋ lɛ näk. Nɛmɛ ɛ ruec mi gɔaa, jɛ ruec liip ji̱ ŋäthä. Mi go̱o̱ri ɣöö bi tekɛ pa̱a̱t rɛy dɛŋ kingdom ɛmɛ. Mɛ dee rial rɔɔdu kä, nɛmɛ ɛ preparation time. Ɛ jɛn gua̱a̱th rial na rɔɔdiɛn kä, kä gɔ̱a̱rkɛ ciö naath bɔk rɛy bɔk tëëkä mi do̱raar. Ci lɔc tɛɛth kɛ ɣöö ci kuäär malä. Cɛ lɛ nhɔk rɛy thaakɛ nɛmɛ ɣöö banɛ rietkɛ, banɛ kɛ nyuak kɛɛl. Riet dueeri ɛ ɣöö ri naan rɔ kä luth Kuɔth. Ri naan rɔ kä luth lueekni Kuɔth. Riet dueeri ciɛ ɣöö lat ni jɛ kɛ thokdu ɣän ci lɔcdä jath ɣän bä rɔɔdä riet Kuoth. Ciɛ jɛn. Riet dueeri ɛ ɣöö bi lät ni kä mi jiɛɛk bi ɛ päl. Riet dueeri ciɛ ɣöö i̱ ci wiee. Ɣän cä rɔɔdä riet Kuoth walɛ cua wiee bi mɛr kä pɛn. No, riet dueeri ɛ decision. Ɛ garaar mi bi ka̱m raar ɛ tëëkädu ɣöö ɛ tɛmɛ ni ɛn täämɛ a wä nhiam. Bä tha̱a̱n tëëkädɛ bä ku thuk kɛ ca̱r Kuɔth ci ma mɛn go̱o̱r puɔ̱nydɛ jɛ. Ɛn ɣöö bi tha̱a̱n tëëkädu bi ɛ thuk kɛ ca̱r Kuɔth ci ma mɛn go̱o̱ri. Ɛ ɣöö mi tëë ti la lätdi mëëdan kɛ ɣöö tëë riet ca lar kɔn kä Peter ɛ nhiam. Kuɛ la cio̱o̱kä 4 mi yɛ tuɔɔk ni wi̱i̱ cio̱o̱kä. Lar ɛ jɛnɛ. A jɛn ni kɛ kui̱c ɛmɔ mëë ci Mɛthia ti bɛc bɛ̈ɛ̈c rut kɛ puɔ̱nydɛ. Amäni yɛn bä buɔ̱mɛ rɔ kɛ ca̱r mi ce̱tkɛ ca̱rɛ. Kɛ ɣöö ram mi ci ti bɛc bɛ̈ɛ̈c rut kɛ puɔ̱nydɛ ci duer lɛ ŋot thi̱n. Kä ɛn täämɛ a wä nhiam bi tha̱a̱n tëëkädu wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thuk kɛ ca̱r Kuɔth a ci mɔ min go̱o̱r raanɛ. Ci yɛn gua̱a̱th mi ro̱ŋ thuk kɛ lät ni kä ti nhɔk jur latdiɛn. Ci yɛn tëkdun thuk kɛ ciɛɛŋ leerä kɛnɛ lät jiäkni kɛ yɔ̱ŋ kɔaani kɛnɛ ŋa̱r baaŋ kɛ lɔk kɛ pal kunh gueyni. Cikɛ ga̱a̱c kɛ ɣöö ken yɛ rɔ mat kɛ täämɛ rɛy ciɛŋä yäämädiɛn. Kä inɔ kueth kɛ yɛ. Kä duni ɣöö bikɛ pek lätnikiɛn min kuën ram in ci rɔɔdɛ rialikä kɛ ɣöö bɛ nɛy tin tëk kɛnɛ nɛy tin ci li̱w bɛ luk. Ɛ jɛn. Ca kɔn jiök ɣöö i̱ ci yɛn gua̱a̱th mi ro̱ŋ thuk kɛ lätni kä ti nhɔk jur latdiɛn. Ti nhɔk jur latdiɛn kɛ ŋuuni. Ca wee nɛmɛ i̱ ciaŋ leerä. Yes, ciaŋ leerä jɛn cɛ wi̱c na nhaŋ ɛ tämɛ. Jɛn naakɛ bieyni leerä buɔl diaal jɛn ɣöö bä rɔ wä jiɛk ram mi wä ni tɔɔc. Cɛ na naŋ. Cäŋ kɔakɛ ni duɔɔr yɛn kɔk ni electronic bi kɔn ni nyuɔ̱th ni na ciek mi te juudɛ kɛ ciek mi. Kɛ ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ wi̱c naath cɛ wä kä leer. Täämɛ kua kɔn jiök ɣöö yɛn nɛy tin kɔn la nɛ cääkä nɛy tin kɔn in go̱o̱r ɣöö ba tha̱a̱ŋ tëëkädiɛn ɛmɛ ba naŋ ɛ ca̱r Kuɔth. Cua rɔɔdu lɛ mat ɛ ciɛŋä yäämä mat ɛ naath thi̱n ŋa̱r baaŋ lɔk yɔ̱ŋ kɔaani. Ti diaal ti kɛ ti wä ji̱kiɛn däkä. Kɛ ti ba bä luk kɛ Mɛthia. Täämɛ ca wee täämɛ ni ɛn täämɛ wä nhiam bi tha̱a̱ŋ tëëkädu bi ɛ thuk kɛ ca̱r Kuɔth. Mi ken i̱ garaar nɔmɔ ni ka̱m raar ɛ ɣöö i̱ tëkdä mɛ yi duɔth jɔkɛ. Bä ku ka̱m Kuoth. Cä lɛ ji̱ gua̱a̱th rɛy tëëk mi bi ben. Kä mi wi̱i̱ garaar nɔmɔ wä ka̱m raar. Nɛy dee kɔn ɛ la yɛn ɛ wä gua̱a̱th kɔŋ ɛ kɛɛl. Kɛ nɛy dee la yɛn ɛ jäl kɛɛl wä yɛn gör nyiëër wä yɛn nyin lɛr ɛ la̱t kɛɛl. Ca wee bikɛ rɔɔdiɛn wä yök thɔŋ ɛ wä guɛɛr kɛ ji̱. Ba i̱ cak pon ɛ gɔaa kueth kɛ ji̱ la̱t kɛ ji̱ jiäk diaal. Ɣöö i̱ cɛ rɔɔdɛ pac jɛ kɛ jɛn tëë Kuoth mi cɛ pac ɛ ŋääthɛ. A i̱ githith. Ba i̱ cua lɛl ɛnɛ bi kɛn a dɔl ɛ kup kup inɛnɛ. Lo̱c a i̱ jek tëë dɔ̱a̱riɛn mi yɔ̱ŋ kɛnɛ. Ca wee kɛnɛ i̱ ti̱ti̱ jɛn ta̱a̱dan ɛ ca kɔn lät ni göök. Bikɛ lätkiɛn ɛ ti bi kɛn kɛ lɛ wä kuëë ram mi ci rɔɔd rialikä kɛ ɣöö bɛ ni in tëk kɛn i̱ li̱w bɛ luk. Kɛ ɣöö ca bi la̱ny li̱th. Mi kuëë wee cɛ li̱w i̱ yɛ thuɔ̱k kɛn thuɔ̱k. Ba ji̱ min thiec in kup kup ɛ la lät imɛ dɔl inaakɛ ji̱ bi yɛ bɛ lat. Mɛ lot i̱ thi̱n ɔ. Ɛ jɛn kɛ kui̱du ji̱ ram ɛnan in go̱o̱ri tëk mi do̱raar. Ey cu guic ni tin kɔn in la naath kɛ. Wä ni ji̱n duupdu. Ruac i̱ ca lar Daniel i̱ ɣöö wä ni ji̱n duupdu lɛ Daniel. Mäni ji̱n bä wä ni ji̱n duupdu. Bi cuɔ̱ɔ̱n wä jek gua̱a̱th in wä ji̱ cuŋni wakä wä cuɔl cuŋkiɛn. Ci lɔc tɛɛth kɛ ci gua̱nan. Cɛ nhɔk ɣöö banɛ thiaŋ mi nyuak kɛɛl. Täämɛ bä moc ni kɔn kɛ dit. Bi kɔn yɔ cuɔ̱ŋ thi̱n. Bä ŋi̱i̱c bä cɔ bɛk. Puɔ̱th a kɛn tin ciɛn bɛl, tin guɔ̱r kɛn ni muɔc kulö kuäär. Puɔ̱th a kɛn tin ti luëëk tin go̱r kɛ ji̱ kɛ lɔcdiɛn kɛɛliw. Ci ŋuɔ̱t ku ka̱m kɔ lo̱k kuäär kɛ ɣöö bakɔ kɛ buɔ̱m kɛ kui̱ gɔɔyäda. Kuäär go̱rɛ ɣöö bi dukä cuɔ̱ŋ kɛ ciaaŋdu ci lueeku. bä kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gɔɔyäda. Kuäär görä dukä cuɔ̱ŋ kɛ ji̱dɛ kɛ ciaŋ. Görä ji̱ kɛ lɔcdä kɛɛliw. Cu ɣä jakä bath kä ŋuɔ̱tku. Cä ruacdu lath lɔcdä kɛ ŋucä ji̱. Bi lɛ duer duer ci ŋuɔ̱tku ka̱n kɔn lo̱k kuäär kɛ ɣöö ba bä kɛ buɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gɔɔyäda. Kuäär görä ɣöö bi dukä cuɔ̱ŋ kɛ ciaŋdu ci lueeku lueek kɔn lo̱k kuäär kɛ ɣöö ba bä kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gɔɔyäda. Kuäär görä ɣöö bi dukä cuɔ̱ŋ kɛ ji̱dɛ kɛ ciaŋdu. Dee ŋuɛ̈tni duŋ kiɛn ti̱i̱t a gua̱a̱cdi mi thil ni ŋuɔ̱tku. Dee ŋuɛ̈tni duŋ kiɛn ti̱i̱t kɛ luthdiɛn kɛ lueek lo̱k kuäär. Ci ŋuɔ̱tku ka̱n kɔn lo̱k kuäär kɛ ɣöö ba bä kɛ buɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gɔɔyäda. Kuäär görä ɣöö bi dukä cuɔ̱ŋ kɛ ciaŋdu ci lueeku lueek kɔn lo̱k kuäär kɛ ɣöö ba bä kɛ ŋuɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ gɔɔyäda. Kuäär görä ɣöö bi dukä cuɔ̱ŋ kɛ ji̱dɛ kɛ ciaŋdu. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci lɔcdä tɛth. Ɛn kua share jɛn video, please. Share this live video kɛ mäthniku. Bi Kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Bia tekɛ cäŋ lɔ̱ŋä mi gɔaa. Kɛ ɣöö cäŋ lɔ̱ŋä ɛ jɛ luäk i̱ ŋuandiɛn rɛy lueekni gua̱ndan. Kä riɛt dueeri ɛ ɣöö tin diaal yɛ gua̱ndan kɛ lat banɛ kɛ luɔ̱th. Tin diaal yɛ lat banɛ kɛ luɔ̱th. Thilɛ luäk kɛl mi bi ka̱m raar bi lar ɛ ɣöö luäk ɛmɛ thilɛ jɛ luɔt bä ku gɔ̱rä tha̱a̱ŋkiɛn ni kɔn. Bi kuäär malä bɛ te kɛɛl kɛ kɔn kɛ ciöt Yahshua HaMashiach.